Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinahu adyanal kafarati wa talihin, wa ala alihi wa ashabihi alladzi kanu yatamassaku syari'atahu shalihin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Wa fil hadisil ukhra, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin sidang jamaah nyang ulôn tuan muliakan, banmandum ubena lapisan garisan puja beserta pujoe, saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah Rabbul Ghafur, di mana nikmat Allah nyang paleng agong mulia bak malam nyoe adalah dua boh nikmat nyang insya Allah dapat membahagiakan dunia dan akhirah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Di mana di teungoh keuadaan nanggroe nyang hana meu'oh saoh, keuadaan ekonomi teuceupit keupada umat, tapi nyang namanya kita tetap beriman kepada Allah dan tayakini Islam agama yang benar di sisi Allah. Di saat-saat padum buleuen nyang ka u likot fitnah nyang meunimpa kita masyarakat Aceh khususnya, dikala na aneuk Aceh rela dipeubah Islam karena cinta dikeue Kristen, rela dipeubah Islam hanya faktor karena ekonomi. Tapi geutanyoe mantong tameuiman keu Allah, geutanyoe mantong lam keuadaan agama Islam, itu nikmat nyang paleng agong. Selanjutnya, nikmat Allah bak malam mulia yang tarasakan oleh geutanyoe bersama adalah nikmat yang berupa taufik dan hidayah. Di mana dengan adanya nikmat taufik dan hidayah adalah kekuatan dan kemauan pada pribadi-pribadi insan untuk hadir bak tempat yang mulia nyoe. Seandainya Allah hana neubri taufik, seandainya Allah hana neubri hidayah, walau rumoh di samping meunasah, walau rumoh dekat dengan tempat-tempat yang membawa manfaat ke akhirat, geutanyoe hana hadir bak tempat nyan karena Allah tak memberikan taufik dan hidayah. Maka tameudoa uroe malam bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubri ya Allah nikmat taufik dan hidayah nyang kana bak pribadi-pribadi kamoe. Bék neupinah nikmat nyan ya Allah, seulama nyawöng mantong dikandong oleh badan." Di likot nibak nyan nikmat Allah adalah nikmat kesempatan dan kesehatan. Di mana geutanyoe manusia oleh terlupakan dua nikmat tersebut. Padahai han terprogram apapun yang kita program tanpa adanya kesempatan dan kesehatan. Contoh, di kutika na undangan lam gampông, baik itu pesta perkawinan atawa akikah dan sebagainya, di kutika geutanyoe hana tajak, tetap alasan tak terlepas daripada dua hal tersebut. Kalaulah bukan menyangkut dengan kesehatan, barang tentu menyangkut dengan kesempatan. Dan mak lôn, ayah lôn, abang-abang lôn, syedara lôn, banmandum juga para pemuda. Kesehatan adalah saboh nikmat yang diberi oleh Allah, dan kesehatan itu milik Allah, dan kesehatan rahasia daripada Allah. Pajan mantong meucabot keuseuhatan oleh Allah, tergantung pada azali Allah. Maka, hana kalender nyang meutuléh tanggal sakét. Hana kalender nyang meutuléh tanggal datangnya kematian. Bak malam nyoe, bak jeuem poh 10 tanyoe neubri seuhat lé Allah. Apakah siat treuk poh 10.30 seuhat? Tidak. Geutanyoe peumuda malam nyoe mantong tiga neubri lé Allah. Apakah teungoh beungoh tiga? Tidak. Maka, hargailah nikmat kesehatan nyang neujok oleh Allah, tapakai nikmat tersebut bak jalan nyang neugalak Allah. Bék teungoh meunyeusal watée seuhat nyan neucabot lé Allah. Cuntoh, lagée neupeugah bunoe, malam nyoe tanyoe di meulasah na beuet malam Jumat dan malam-malam laén. Óh watée seuhat tateupeue na beuet tapi han tajak. Peugét peungumuman, sabe-sabe peungumuman, peungumuman. Nyoe malam Jumat na beuet, malam pulan-pulen na beuet. Geupeugét peungumuman lé Teungku Imum, tadeungoe peungumuman nyan, tapi han tajak. Pajan meunyeusal di kutika keuseuhatan jicok pulang lé Allah. Uroe nyoe mantong tiga, watée malam ék beuet keudeh bak keudè kupi taduek sampoe beungoh. Uroe nyoe mantong tiga, watée malam ék beuet tajak nongkrong-nongkrong nyang muda-muda. Uroe nyoe mantong tiga, han tajak i rumoh taéh. Di kutika keuseuhatan jicok pulang lé Allah, teuduek ateueh kursi roda. Stroke, ureuëng stroke pasti babah inggeng, di babah tijoh meujém-jém, meujém-jém. Peungumuman malam nyoe na beuet meukreuet lam até, "Ya Allah, andai kata lôn tiga lagée baroekon, ya Allah, andai kata lôn seuhat lagée baroekon, ya Allah, mungken lôn jak beuet." Pajan ingat, óh watée seuhat ka geupinah lé Allah bak tuboh-tuboh geutanyoe manusia. Maka, jak beuet adalah tanda wujud syukur nikmat nyang neujok lé Allah, yaitu nikmat keuseuhatan. Nyoe mulai lheueh nyoe gurée bék neupeugah peungumuman lé. Jak beuet hana klo gurée keudeh teudepu na beuet mau ulok-ulok. Bak eumpeuen takue hana payah buet peungumuman gurée. Peue khauri bu, khauri bu, hana undang nyan, nyan tu. Pakon bak beuet peungumuman malam nyoe na beuet. Ya. Nyoe lôn harap. Nyoe lôn modal droe, ka lheueh gitah ureuëng peungumuman nyoe. Makanya kamoe lôn jak. Nak hana gitah meuleupah tan. Nyoe mak meutuah bék tameuklo-klo droe. Pakon? Óh watée sakét singoh barô meunyeusal. Tentu akan lôn bahas bagaimana kelebihan ilmu dan óh na penting ilmu. Di likot nibak nyan, salah ma'asalam tameulakée bak Allah, beuneupeutôb keupada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari leumbah-leumbah jahiliyah keu daratan nyang Islamiyah, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Mak lôn, ayah lôn ban bandum, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan sidroe nabi dan sidroe rasul yang begitu sayang dan cinta kepada umat yang dipimpinnya. Jangankan di dunia, di akhirat hari pembangkitan, Rasulullah mantong sayang kepada geutanyoe umat. Di mana detik-detik keuneuk wafeuet Nabi, trok malaikat Izrail disampaikan salam kepada Rasulullah, maka Nabi neuduek bak ulée, Izrail neuduek bak ulée Nabi. Neupeugah lé Izrail, "Muhammad, lôn peurintah daripada Allah nyang jemput gata, akan teutapi peu kheueh na idin bak gata?" Geuseuôt lé Nabi geutanyoe Muhammad, "Izrail, rayeuk that idin Izrail kalaulah itu permintaan daripada Allah. Tapi bagaimana umat lôn, wahai Izrail?" Peue neuseuôt lé malaikat Izrail, "Muhammad, jangan engkau hiraukan umatmu. Takkan pernah masuk syurga umat-umat yang lain sebelum umatmu masuk syurga." Sehingga trok malaikat Jibril neudong blah, neuduek blah uneuen Rasulullah. Neukalon ie mata Nabi tijôh meulingling-meulingling basah mieng Rasulullah. Neutanyong lé Jibril, "Wahai Muhammad, pakon gata taklik Muhammad? Peu kheueh gata mantong cinta keu donya nyang fana nyoe Muhammad? Peue gata han tatem meupisah ngon donya nyang fana nyoe Muhammad?" Nabi neuseuôt, "Jibril, ié mata lôn droe Jibril, kon kheueh ié mata meupisah ngon donya. Ié mata lôn droe Jibril, kon kheueh ié mata lôn cinta keu donya. Akan teutapi Jibril, ié mata lôn droe adalah ié mata meupisah ngon umat. Pakikon keuhidupan umat lôn Jibril di kutika lôn hana lé." Tanda cinta Nabi keupada geutanyoe umat, tanda cinta Nabi keupada geutanyoe seulaku umat. Dan singoh uroe nyang peurtama bangkit adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga geutanyong bak Jibril, "Ma hadzal yaum Jibril?" Peue uroe nyoe Jibril? "Hadza yaumul ba'ats Muhammad." Uroe nyoe adalah uroe pembangkitan Muhammad, di mana umat gata Muhammad nyang taat keu Allah menjadi penghuni syurga, dan di mana umat gata nyang murka kepada Allah akan menjadi penghuni neraka. Maka nyang geutanyong lé Rasulullah adalah, "Aina ummati ya Jibril?" Pat jinoe umat lôn? Adak meudeh Nabi neutanyong pat Aisyah. Adak meudeh Nabi neutanyong pat Fatimah, pat sahabat. Tetapi yang ditanyakan oleh Rasulullah adalah, "Di mana umatku Jibril?" Inilah tanda cinta dan sayangnya Rasulullah kepada geutanyoe umat. Maka mak, duek geutanyoe malam nyoe di sinoe dan peudeuh bahwa tanyoe cinta keu Nabi dan peudeuh bahwa tanyoe juga sayang kepada Rasulullah. Salam ma'assalam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu di teungoh-teungoh kehidupan geutanyoe umat. Umi, ayah-ayah lôn, abang-abang lôn para pemuda, beuturi lé geutanyoe siapa itu para ulama. Rasulullah geutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, qala, "Hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad lampu di teungoh-teungoh kehidupan umat gata, dunia dan akhirah. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah bagi ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan celakalah bagi ureuëng-ureuëng nyang caci maki para ulama. Ulama mak adalah ureuëng nyang leubeh iéleumé lam keuhidupan geutanyoe. Ulama adalah ureuëng nyang leubeh iéleumé lam keuhidupan geutanyoe. Ék neupeubiet mata geutanyoe taturi Allah. Ék neupeubiet mata batén geutanyoe meu'oh ibadah siuroe simalam limong boh watée. Tateu'oh masalah huköm meunyangkot deungon ibadat, muamalat, munakahat, jinayat dan sebagainya. Berkat adanya para ulama, maka peumulia ulama, béklah geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang caci maki ulama. Karena akan bahagia meunyoe taturi para ulama dan akan binasa meunyoe tacaci maki para ulama. Uroe nyoe mak tanyoe seudeh, óh takalon generasi-generasi Islam di saat mencintai saboh permainan nyang geupeunan deungon domino atau chip. Maka MPU memfatwa tentang haram game chip judi online atau yang jual beli chip hukumnya haram. Apabila kedapatan boleh dicambuk, ipeuteubiet kata-kata oleh generasi-generasi pemuda Aceh khususnya, ipeugah ulama ka héng ulée, ulama ka hana paih, maén chip han jeuet, bina jeuet. Man daripada kamoe jak ba bak inong kan gét maén chip mantong. Nyan peureuseh lagée ibarat, ilôn teungku ék ureuëng han geupajoh, ék kaméng geupajoh, saban dia. Nyoe na ulama kheun ulama barangkaho. Hai mak, nyang caci ulama kafé, nyang hina ulama kafé, geutanyoe bék tapeusaban droe deungon kafé. Karena meunyoe geutanyoe tahina gurée-gurée, tahina caci maki ulama, nyan total lam detik nyan rhot keudroe. Mak tanyoe ngon ayah tanyoe na geumeunikah. Nyang peunikah gurée atawa teungku. I teungku nyan han jeuet geuh keu teungku, meunyoe hana geujak beuet. Jeulaih geujak beuet bak ulama. Meunyoe ulama salah, salahlah ileumèe nyang geupeurunoe keu teungku. Meunyoe teungku salah ileumèe, óh geupeunikah ma geutanyoe ngon yah geutanyoe, han sah nikah. Di keutika han sah nikah, geutanyoe tuan lujeue. Kana ikheun lé awak nyoe. Paléh-paléh uleueng beunteueng, bak meukaleueng han bilangga. Paléh-paléh akai ureueng, han digeukheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheukeun, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureueng, bak ié leubeueng asai mula. Aneuk bajeueng asai mula. Nyan mak, bèk beungèh-beungèh ulama. Na deungö umi? Umi, di gampông Cureh na beungèh-beungèh teungku? Hana. Na picrok-picrok teungku? Hana. Ha. Makna picrok teungku kon tacok aneuk batèe tacrok. Makna picrok teungku kon tacok parang talét. Óh neupeugöt beuet na tom ija. Na, keunoe-keunoe meulasah. Ulak-ulak ma, u luwa meulasah, lam meulasah soe, ha? Nyang leubeh-leubeh lom mak nyang payah neuhargakan gurèe nyang peubeuet aneuk na lhèe ba. Walau uroe nyoe ma lam gampông uroe nyoe le that ma-ma meukeuturonan ngon Abu Lahab. Ma lam gampông na dua macam, deungö keunoe. Na mak watèe iklik di nyak iwoe lapor, "Mak, lôn geupoh teungku." Meunyoe mak geuh geukheun aneuk, aci mak kalon neuk, paih geukalon lôn peuet geutamah geuti di geuh. Han geuteurimong laporan bahwa teungku geupoh jih, han geuteurimong lé mak. Meunyoe mak uroe nyoe, mak-mak jameun nyoe, nyang dikala aneuk iwoe iklik, "Mak, teungku geupoh lôn, Mak. Gara-gara jeuet lôn abah jeuet lôn, teungku geupoh lôn, Mak." Nyang geu-eu lé mak. Nyang geu-eu lé peuet langsong bak abah. "Eh, hai teungku palis." Langsong bak abah. Inoe lôn peugah, bèk lé lôn kheun keudroe, neudeungö keunoe. Hai, di kamoe teungku, saboh-saboh balèe beuet na aneuk miet 20 droe. Na aneuk miet 30 droe. Ubé aneuk miet plueng-plueng lam meunasah jih. Nyan reutak nyan aneuk miet kon ureueng kak nyan, kon ureueng nyang bodreh. Ubak keu ulèe nyan, ada peugah abé meunyoe nyoe. Itong balèe 20 droe, 20 macam tangkorak. Tapeubeuet sagoe nyoe iklik sagoe jih. Kheun droe keu Andi. Alé teubaré, a lé yue baré, i lé teugoe baré, u, a, i, u, ka iklik sagoe jih. Teungku, teungku, neueu lé Mirda iklik-iklik lôn na. Boh bèk mayang ka peuteungab nyan iklik teungku. Neueu lé Fajri geuti neukreh lôn kan. Jeuet sakét ulèe teuma, 20 droe, 20 macam. Inoe lôn tanyong bak droe, hai lôn. Ireuneuh ureueng inong Cureh na tom neumaneuk sigoe-goe maneuk 10 neuk. Nyoe na teuh geubi bungong. Ana, paléng-paléng saboh sinyak buka. Sinyak peulom lagèe musém ujeuen meunoe, meucrét-crét, meucrét-crét ujeuen. Imaén ujeuen, teungoh imaén ujeuen dipék-pék tanoh. Neukheun aneuk, bèk kamaén ujeuen, mamak poh. Sigoe ngon abah, dua goe ngon abah, lhèe goe ngon abah. Keupeuet goe ngon abah peungon jaroe. Nyan di droeneuh aneuk droeneuh, neumeungandong keudroe, neupeulahé keudroe, neubi bu keudroe, ka teupalah neupoh meuhan. Mai kamoe teungku aneuk gob peue meuduek lom. Ah, jeuet bèk neukheun-kheun aneuk mak, paléng hayeue gurèe aleh, aleh ba. Hayeue, hayeue. Hayeue that amphon, hayeue lom desya ureueng meujasa. Lôn boi sahayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peubeuet kata-kata takzim yang mulia, yang terhormat kepada Abu Rohani lôn tuan dan gurée geutanyoe ban bandum, Abu Pimpinan Dayah Darul Khairat, di mana ulôn tuan mak di sinan lôn beuet awai. Kemudian takzim penghormatan kepada alim ulama, abi, abiya, abati, walid, walidi, pimpinan dayah, pimpinan majlis taklim, pimpinan balai pengajian yang na di seputaran Cureh dan sekitarnya. Dan beulakée uroe malam bak Allah kepada alim ulama geutanyoe beugeubri kesehatan, umu panyang oleh Allah. Beujeuet keu lampu di teungoh-teungoh kehidupan geutanyoe umat. Kemudian kata-kata takzim penghormatan yang mulia Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, kemudian pemuda, ketua pemuda, dan juga seterusnya semua perangkat-perangkat desa, kemudian kepada seluruh para hadirin sidang jamaah, kemudian kepada muspika dan seterusnya kepada pengunjung-pengunjung dakwah yang ulôn tuan muliakan. Umi, abang-abang lôn para pemuda, sigohlom lôn dakwah dan teungku-teungku ureueng syik lôn ban bandum, ulôn tuan malam nyoe hadir sebagai jamé dari Pangwa Meureudu Pidie Jaya, lôn jak keunoe sibagoe jamé. Sama deungon droeneuh ureueng po teumpat adalah ureueng preh jamé. Meunyoe jamé gohlom geuwoe, adak jeuet droeneuh nyang preh jamé bèk ilèe neupeulikot jamé. Kareuna meunyoe droeneuh neupeulikot jamé, deuh that-that ureueng gampông, geulanggang gampông hana adab. Kareuna peutimang jamé wajéb, meunyoe tapeulikot jamé hana adab. Dan saboh treuk peumohonan lôn keupada abang-abang lôn para pemuda, cukak-cukak lôn nyang teungoh asyik bermain-main handphone, neukeubah siat HP, tadeungoe dakwah ilèe siat, tapeugöt dakwah, tapeugöt panggong, tasewa sound system, walaupun sound ureueng gampông, tahias panggong, tacetak spanduk tujuan peugöt dakwah, tapi geutanyoe nyang peugöt dakwah lalè ngon chip, eunteuk tamaén chip lom. Nyang maén-maén chip eunteuk lom, nyang buka-buka WA eunteuk lom. Dan teungku-teungku meunyoe na keubah HP dah, bèk ulok-ulok. Buka. Para hadirin sidang jamaah nyang ulôn tuan muliakan. Dakwah geutanyoe malam nyoe lam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbicara masalah maulud di Aceh, cukup banyak permasalahan. Ada sebahagian yang boleh maulud, ada sebahagian yang tidak boleh maulud, itu bid'ah. Nyang hireuen lôn tuan, dumnoe ka umu lôn, nyang na permasalahan bid'ah peunapa di teumpat ibadah. Maulid bid'ah, beuet bak kubu bid'ah, jak bak ulama, kunjung ulama bid'ah, lhat-lhat foto ulama bid'ah. Neuseumike lé droeneuh bak neuduek meulayeue. Kenapa yang mereka kritik, yang mereka pembid'ahkan hanya menyangkut dengan hal ibadah? Aci laén cuba keluarkan satu masalah tentang bid'ah, pakon hana sibuk awaknyan? Ci neusimak. Dari masa ke masa selalu problem demikian. Malam nyoe akan lôn peugah mak, boleh maulud. Maulud secara hakikatnya bid'ah, tapi bukan bid'ah dolalah. Artinya bukan bid'ah yang sesat. Dengan ada lima syarat, maka maulud diridhakan oleh Allah. Soe peugah? Syekh Hafidh Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Beliau penghafal 200.000 boh hadis. Beliau pengarang 500 boh kitab. Apabila na limong boh syarat, itu maulid diridhakan oleh Allah. Nyan teuseurah droeneuh, peue neudeungoe Syekh Hafidh Jalaluddin As-Suyuti nyang geuhafai hadis 200.000 boh, atawa neudeungoe syekh-syekh uroe nyoe nyang hafai hadis 10 boh, nyan na udeb laptop. Nyang peurtama, syarat khanduri maulid, bak maulid beuna baca maulid. Bunoe uroe ka lheueh taundang awak meudike na ibaca kisah, itu baca maulid. Nyang keudua, dalam maulid ada baca Al-Quran. Alhamdulillah, na ibaca lé si nyak tanyoe bunoe. Nyang keulhèe, dalam maulid ada hidangan makanan. Nyang keupeuet, dalam maulid ada ikatan silaturahmi. Taundang gampông-gampông laén dari jak keunoe hingga geujak syedara tanyoe nyan adalah hubungan silaturahmi. Nyang keulimong, beuna mau'izah hasanah untuk menyampaikan kebenaran dan menerangkan mana yang batil dan memperjelaskan tentang perjuangan Rasulullah terhadap Islam hingga Islam na bak geutanyoe uroe nyoe. Alhamdulillah, lengkap lima syarat. Maka ini maulid bukan maulid bid'ah. Walau ada orang yang mengatakan bid'ah, terserah. Nampak? Tanyoe deuek na geujak sidroe ureueng, janggot jisampôh broh payah. Nyan bang geubang bang tarék hadis sikrek, ya, dia kan nyoe aju langkan. Nyang beuleuheun-leuheun, bèk terpengaruh dengan jenggot yang tebal. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jenggot. Bukan tiap-tiap bersurban itu ulama, tapi ulama punya surban. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, tapi ulama punya jubah. Bèk terpengaruh. Tiep-tiep muloh eungkôt, tiep-tiep eungkôt na teuntèe muloh. Oi, nantèe. Neuteuh tanyong meuseubut bak tinggi-tinggi gob tanyong. Hai, tiep-tiep muloh eungkôt, tiep-tiep eungkôt na teuntèe muloh. Tiep-tiep bola bulat, tiep-tiep bulat na teuntèe bola. Hana kan? Hana kan? Tiep-tiep eungkôt meusisek, tiep-tiep meusisek na teuntèe eungkôt. Kadang-kadang boh aneuk meusisek cit. Maka bèk ragu droeneuh mak neumulod. Kenapa? Maulid adalah bentuk khanduri syukur kepada Allah. Di mana peugah lé Allah dalam ayat, "Usykuruli wa la takfurun." Syukur lé gata keu Lôn, kheun Allah, bèk takufur ateueh nikmat nyang Lôn jok. Toh nikmat nyang Lôn jok. Nyan hai, kalon keudeh hai. Nyan trok ureueng mita seudeukah, ha. Bèk pura-pura hana kalon. Jok, bèk kriet dulu. Nyan lheueh bideueng seudeukah jok keu lôn. Nyan u luwa jak bak ureueng kat kaca lakèe nyan. Lheueh bideueng ba hasé keunoe keu lôn. Ureueng cureh na kriet peue hana? Ureueng cureh na kriet? Bit. Tawoe deuh na kriet. Hai, maksud lôn kita baca nyan, maksud lôn nyan. Wala bagat mak meutuwah ureueng syik lôn. Lahé Nabi Muhammad nikmat yang begitu besar, maka terhadap geutanyoe takhanduri syukur nikmat teuh lahé Nabi Muhammad. Nyang keujeuet mak bèk peugah-peugah, "Idroe ku beu-o ku mulod, sayang ku manok hék peurara." Hai, hana manok droeneuh, hana droeneuh tukang peurara manok, meunyo hana Nabi Muhammad. Maka lahé Nabi Muhammad rahmat. Sebagaimana neupeugah lam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kayèe batèe, geumbira hadirnya Nabi Muhammad. Eungkôt lam laôt seunang lahé Nabi. Cicém i langét seunang lahé Nabi. Binatang lam gunong seunang lahé Nabi. Ubena makhluk bandum seunang lahé Rasulullah. Keucuali, ya, na keucuali. Nyang hana seunang watèe lahé Nabi, sitok Iblih. Na turi Iblih? Hana. Kadang ureueng pok inong di bawah jurai hana. Kadang na likot beurata na hana. Iblih pat beda teungku Iblih ngon ureueng, ha, deungoe keunoe. Ureueng deuh-deuh. Iblih hana deuh. Ureueng na deuh Jumat nyan ureueng. Watèe hana deuh Jumat, nyan lôn na kukheun, droeneuh kheun. Dan itu ya moh lôn lewat jureh. Ai, deungoe keunoe. Dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah, juzuk keudua, leumboi 326. Peue neupeugah? "Anna Iblisa ranna arba'a rannatin." Deungoe beugöt. Peuet goe iklik Iblih ubé raya. Ci deungoe na peunah Iblih iklik rumoh droeneuh nyoe. Nyoe payah deungoe, kadang-kadang geutanyoe tapeugah-peugah Iblih. Padahai akai Iblih na bak tanyoe. Deungoe beugöt. Nyang peurtama, Iblih iklik hina lu'ina. Di kutika Iblih keunong laknat bak Allah. Pajan Iblih geulaknat lé Allah? Watèe kutika Allah neupeugöt Adam, geuyue sujud Iblih keu Adam, han itém sujud, karena dianggap hebat droe Iblih daripada Adam. Adam neupeujeuet bak tanoh, seudangkan lôn, kheun Iblih, geupeugöt dari apui. Han mungken lôn sujud keu Adam, payah Adam sujud keu lôn. Nyan. Meunyoe ureueng na sifeuet duek peurayeuk droe, Iblih. Kana lam gampông, Nyoe lakèe meu'ah. Bèk beungèh keu lôn. Meuseu na sidroe adék inoe curé, abang jiniep. Dua karu. Gara-gara u hareuta. Sampai ka meukoh-koh buku nyang jiniep hana jak keunoe, nyang inoe hana jak u jiniep. Sehingga lheueh seumayang raya duek-duek kheun bak keudè kupi. Nyoe rencana insya Allah di ateueh lheueh Jumat, lôn neujak u jiniep keudéh bak adék. Nyang kheun abang. Ikheun ureueng gampông, peubuet keuh. Ulôn jak lakèe meu'ah, ka 14 thon mak meuninggai ngon yah meuninggai, gara-gara peutupat hareuta han tem göt-göt lôn dua. Rencana ulôn jak keudéh keu lakèe meu'ah bak adék kheun abang. Cit ka na ureueng sampai. Hai! Droeneuh abang i, jih adoe bah jih woe keunoe bak droe, peue droe jak keudéh bak jih. Nyan Iblih nyan. Ka na lam gampông nyan. Bak jak bak jih, hai that jih nyan Iblih nyan. Walaupun hi ureueng. Ya, dia pencuri. Kadang-kadang di rumoh na sigoe-goe lakong deungon peurumoh, meunan cit. Peurumoh paraya salah ka. Mantong hai tem lakèe meu'ah. Bak lakoe, mentang-mentang lé gaji gobnyan, Iblih nyan. Nyang pertama, Iblih iklik watèe geulaknat lé Allah. Nyang keudua, Iblih iklik hina uhbita, di ketika Iblis dikeluarkan dari syurga. Pajan geupeuteubiet lam syurga? Di saat Iblih han tem taubat, maka Allah neuusé Iblih dari syurga, iklik lom sigoe treuk ubé raya. Allah neupeugöt Adam. Lheueh Allah neupeugöt Adam, sujud Iblih keu Adam, han tem sujud, geulaknat lé Allah. Nyang keudua, dia taubat, han tem taubat, geupeuteubietlah Iblih lé Allah dari syurga. Maka tinggai Adam lam syurga. Ikheun lé Iblih, geupeuteubiet lôn lé Allah lam syurga gara-gara Adam. Meunyoe meunan, Adam pih payah kumita cara beuteubiet lam syurga. Geutanyoe meunoe. Geutanyoe meuseue toke gampông. Toke leupie. Nyan kadang-kadang meuseue bak toke leupie na éh dalam. Aha, idrop toke leupie. Geudrop lom si gara-gara seulama keuchik nyan. Nyan ijih pih mita cara keuchik beukeunong drop. Iblih nyan. Beunturi nyan, meunyo ka meuramah droe, beumeuramah gob, Iblih nyan nan. Pat Iblih, geupeuteubiet Iblih lam syeuruga gara-gara iteudeuh keu Adam han tem sujud, akhirnya dimita cara Adam pun beuteubiet dari syeuruga. Sehingga Allah neupeugah bak Adam, "Adam, bék tapajoh saboh boh kayée nyang nan boh khuldi." Nyang keuh hana geupeugah nan, "Bék tapajoh saboh boh kayée nyan." Ibeudôh Iblih jak peugah, "Yue pajoh." Adam, gata geupeungeut lé Allah, padahai maksud Allah geuyue pajoh, kareuna boh kayée nyoe geukheun boh khuldi. Makna khuldi kekal. Meunyoe gata tapajoh boh khuldi, gata kekal lam syeuruga. Dibalek fakta lé Iblih. Nyang keujeuet nyang balek-balek fakta jih Iblih. Rapat mulod geupeugah lé keuchik keunong péng, peue rantang 50 ribée, iwoe peugah 100. Huh, Iblih ni. Ha. Maka akhirnya Iblih geupeutrön keunoe u donya, ijak u laôt. Trok u laôt ipeugah bak eungkôt, "Eungkôt! Eh, Adam ka dosa ngon Allah! Eh, Adam ka teubiet lam syeuruga!" Ideungoe lé eungkôt, ibeudôh eungkôt, ijak peugah-peugah bak eungkôt laén. Beungéh Allah keu eungkôt, Allah cabot lidah eungkôt. Nyang keujeuet makhluk nyang hana lidah eungkôt. Manok na lidah, iték na lidah, kaméng na lidah, leumo na lidah, kuda na lidah, keubeue si ubé silop swallow lidah. Nyang keujeuet singoh beungoh trok mugèh hana peue lakèe, keu surèe nyang na lidah hana. Oh, surèe saboh, nyang na lidah sabe hana. Payah ikoh lidah gobnyan ijok keudroe. Nyan, peue makna ureueng nyang galak peugah-peugah keusalahan gob bak gob, saboh saat lidah geupinah lé Allah Taala uroe akhirat. Nyan, na muphom mak? Nyoe lakèe meu'ah mak, suara seurak kon kareuna salah sound system, memang droe ka meunan. Ka tiep-tiep malam mulai tanggai 28 uroe. Nyan uroe malam, uroe malam, uroe malam, uroe malam, uroe malam sampai malam nyoe. Ya. Buka, ma teungku corona, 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 ya, kata. Dia buet droe, dia buka. Sebab corona nyan begitu tahu dia ji. Ijak u meuseujid, ijak ji. Corona ijak bak Jumat. Corona ijak bak dakwah. Corona ijak bak majlis taklim. Bak keudè kupi han ijak corona. U laôt ujong blang han ijak. Adak tateumeung tadrop tapoh corona nyang bah. Nyan, eu, pada nurya. Nah, ada peugah that nyan keu meuramah lom dah buka. Bat meuramah droe ku sini, ulôn droe pulsa kengkem dah buka. Hana deungoe lé bah, oh. Wa ba'tsan. Kemudian nyang keulhèe iklik Iblih hina wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iklik Iblih nyang keulhèe adalah di kutika neupeulahé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon Iblih iklik? Dianggap lé Iblih Muhammad tukang menyampaikan kebenaran, melenyapkan kebatilan. Dengan hadir Muhammad, umat teubleuet mata. Dengan hadir Muhammad, umat cerah masa depan dunia dan akhirat. Maka dianggap lé Iblih Muhammad pengasyau, dianggap lé Iblih Muhammad jeuet keu penghalang bagi Iblih. Maka Iblih iklik ubé raya. Nyang keupeuet, Iblih iklik hina unzilal Fatihah, di kutika neupeutrön surat Al-Fatihah. Maka bak malam nyoe tacok tafaul bak surat Al-Fatihah. Meunyoe na aneuk nyang sakét, tacok Fatihah, tabaca, tapruh lam ie. Lheueh tapruh lam ie, tapeujép ie keu sinyak, insya Allah yakin keu seyakin-yakinnya akan geubri kesembuhan lé Allah. Kemudian, apabila na aneuk tanyoe masruq atau sandrong atau kesurupan, baca Fatihah, pruh, insya Allah puléh. Hai Teungku, i kamoe cureh sering sandrong-sandrong ureueng. Ilôn kon meufatihah ayat-ayat kursi, hai peugeukheun, hana puléh. Kon salah ayat kursi, kon salah Fatihah, salah ureueng baca. Ureueng baca saban ureueng sandrong. Nyoe hai seumayang han taputaka baca Fatihah ureueng sandrong. Maka ikheun lé Iblih lom lé. Aci sabe-sabe tamuladamah ngon Fatihah geubri lé Allah. Lagèe ureueng hana meurunoe karate, paih na lawan ka buka karate. Paih geusoh ucong droe geuh. Nyoe lagèe nyan cit. Akheun Fatihah nyang hantom geukheun. Hak ureueng sandrong ka pura-pura nyang baca Bismillahirrahmanirrahim. Awai kheun lé Iblih. Ya, nyoe mak peuet boh teumpat iklik Iblih. Meunyoe meunan, lahé Nabi Muhammad rahmatan lil ala-, gara-gara lahé Nabi nikmat, maka sangat pantas dan sangat wajar geutanyoe tapeugöt khanduri syukur ni. Hai mak, droeneuh na umu ka 40 thon, na neupok peugawée kah, karab abéh dua goe Jokowi sabe-sabe neupok peugawée tam lewat-lewat. Tiba-tiba bak keu 10 thon neupok peugawée lewat. Nyan óh lewat peugawée, meunyoe droeneuh ureueng meuiman, meunyoe droeneuh teuingat neuh keu aneuk yatim lagée saat nyoe. Nyan gaji peurtama neumeuseudeukah peue han? Meuseudeukah. Meuseudeukah nyan pakon? Wujud teurimong geunaséh bak Allah. Nyoe meunan cit. Meunyoe meunan, tustahabbu walaimu min idhari ni'mallah. Geutuntut sunatkan bak geutanyoe untuk peugöt khanduri syukur nikmat. Toh khanduri syukur nikmat nyang peurtama, walimatul lil maulidin nabawi, peugöt khanduri karena lahé Nabi Muhammad. Ah, na neukhanduri maulud bunoe mi? Oi, na. Ah, syarat khanduri maulud nyang peurtama beuikhlas. Na ikhlas, mak? Beutôi. Ci seuôt beujujur, soe le manok potong ngon manok kampông. Ha, ya, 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 ya. Le manok nyan meunyoe roh manok mirah, mak, kok ngeri. Nyan manok mirah mi hana paih, paih tagun ngon silop Jepang, mangat kap silop Jepang. Awak meudike teuilu pha manok kok gak mapui meudike. Allahu li, Allahu li, Allahu li, ni'mal wali. Allah maulai, maulai. Itu bayang keu pha manok. Paih ka meukuman. Nyang peurtama beuikhlas, nyang keudua bak khanduri maulud bék na ata hareuem. Nyan péng neubloe breueh, neubloe manok bék ata hareuem. Bék péng SPP simpan pinjam perempuan. Bék neukhanduri maulud ngon péng koperasi, tidak boleh. Karena péng nyan péng riba, nyang geukheun riba, cok 1 juta, bayeue 1 juta 100 riba. Walau 100 rupiah, tak riba. Nyan peugöt maulud ngon khanduri nyan, idang ubé-ubé raya, nyan maulud tak diterima oleh Allah. Kenapa? Bak maulud na ata hareuem. Nyang keudua, makna hareuem bak maulud, bék meusapat meuadôk-adôk inong-inong agam. Itanyoe ureueng inong hana payah jak bak maulud tadi. Idéh i rumoh peugöt khanduri kirém keunoe, bah geuba lé lakoe inong meunasah. Bék tanyoe tingku aneuk boh budak boh ceulat jak dang-dang nyang meunasah, jak uap dike. Keubeutulan Bang Muslim saboh SMP jameun ka geuwoe Jakarta. Ya, Bang Lem ya. Nya, ya Allah, ya Mak Jarot. Watèe nyan Mak Jarot teuingat nyan Bang Lem jameun meu-ie idong. Uroe nyoe Bang Lem kok ganteng nyan lam até nyan. Ha, ha, ha. Itu u desya. Maka bak Maulid bèk meusapat inong-inong agam. Teukeudi peugöt pran khanduri, blah deh ureueng inong, blah noe ureueng agam. Bèk saboh-saboh pran. Meunyo saboh pran bahaya. Abéh boh iték masen, meuramah boh iték laén. Engkai khe muphom that. Sering mak-mak boh iték, ya. Yo, mak meutuah, alèh nyan leubeh-leubeh lam bulan Maulud, bèk na bak teumpat Maulud beuntuk-beuntuk beurhala. Na teumpat lôn dakwah Teungku sekitar 2 thon nyang lalu, bèk lôn peugah daerah teuh. Ipeugöt panggong dakwah beurbeuntuk bieng. Na beurbeuntuk udeueng lo seuteur peue. Pokoknya teurujong hana keu teupeu that ilôn. Ipeuruhueng bak teungoh, ipeuleueb teungku bak teungoh. Maka Teungku Zubir muphom gobnyan lom han geubi peuduek ata nyan. Teukeudi neupeuduek pih geuyue pinah. Meusé mutong lagèe tapeugah haba lam kotak sirimi. Itanyoe badan teuraya, tetapi api keuneuk pruet-pruet bak nyan. Ha. Maka jih lôn pinah, pinah lôn jak-jak, lôn keudroe galak, dah, lôn duek, lôn treun, dah. Buka mak meutuwah ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Nyan, khanduri Maulud merupakan nikmat yang begitu besar, pakon syukuri lahé Nabi Muhammad. Teuma toh teungku nikmat lahé Nabi, deungoe keunoe. Hai. Sigohlom lahé Nabi, binatang-binatang dizalimi lé jahiliyah. Óh watèe hawa keu unta, unta hana isi ya. Dicok parang ikoh fa, creuh ikoh fa, fa tok ipajoh, unta ijak-jak sampai maté keurôi, menzalimi binatang. Tapi lheueh lahé Rasulullah, hanjeuet lé zalimi binatang. Hingga na saboh riwayat sidroe sahabat geupuwoe eungkot surah geutanyoe, geujok bak peurumoh, aléh putra lalée peurumoh, eungkot ipajoh lé miong, beungéh peurumoh sahabat, geukurong miong lhée uroe lhée malam, hana makan minum hingga uroe keupeuet miong itu is dead. Maté. Lam maté miong, muda sahabat jak bak Rasulullah, "Ya Rasul, pakiban peurumoh lôn, beungéh keu miong, geukurong miong lhée uroe lhée malam, hingga miong nyan maté." Geuseuôt lé Nabi, "Peurumoh gata asoe nuraka." Nyan, nyang keujeuet bék zalimi binatang. Hai, ireuneuh peurumoh-peurumoh cureh, nyan kan beungéh ngon keumie. Lagée Teungku Imum peugah meunoe, "Eungkot cit umpeuen mie." Meunyoe tanyoe beungéh keu mie, tanyoe ilhab. Teuma meunyoe na mie dicureh hana pajoh eungkot, payah ôk nama. Alèh nyan bèk zalimi binatang, bèk beungéh keu kaméng, bèk beungéh keu leumo keubeue. Leumo keubeue kaméng hana akai, nyoe leubeh-leubeh lawét nyoe ureueng inong nyang peutheun-peutheun martabat bungong. Saboh pot 300 ribèe, ya. Na nyang sijuta saboh pot, hak geutamong kaméng gob, neudrop, neupoh kaméng, bèk, kai kheun bèk, gata neupoh cit. Lawét nyoe ka deungon bungong. Na bungong jabol, janda bolong. Alèh nyan peugah lom jamis, janda miskin. Jaka, janda kaya. Nyoe peue nan? Nyoe jabur. Janda buri-buri. Dua uroe teuk akai teubiet bungong barô meurumpok icong cot Pantai Delima. Cot Pantai Delima, cot Panglima. Peue bungong? Jagat. Janda gatai. Ya Allah, ya Karim. Nyan hom neumak bèk gara-gara neupeutheun bungong, neupeusifeuet droe lagèe sifeuet jahiliyah. Bèk neupoh-poh binatang. Nan deungoe, Umi? Oi, nan deungoe. Oh, itanyoe nyang po binatang pakai ulèe beuo. Droeneuh teukeudi kaméng ipajoh bungong, neudrop neuikat beugöt, neupreh trok po, neupeugah bak po, "Hai, soe po kaméng?" Teuma, "Oh, kak, kaméng lôn, kak. Ilôn hana lôn peusalah kaméng, kaméng neupeugöt lé Allah hana akai. Droeneuh sibagoe po kaméng ho akai." Bayeue bungong lôn, meunyoe ikhlaih na pun ya waju, sah na ikhlaih, saboh po juta, apa ikhlaih? Nyan droeneuh po binatang lôn peugah buet zalém nyang paleng ubit rot binatang, han bèk lôn peugah kaméng leumo. Na manok ilikot ipo ukeue idong bak trah rumoh gob itoh ék. Ibuka rumoh gob pintoe trah ikalon ék manok droeneuh bak trah. Palak gob keu manok droeneuh, droeneuh zalém. Nyang keudua, na bak maplam, luhu bak maplam siyok ucong rumoh gob, jeuem poh 2, poh 3 malam, gob teungoh mangat seumeublah lam kama. Rhot bak maplam, bum, rhot bak maplam. Dikeupak gob lam teungeut, zalim, dosa. Itu nyang pike dosa poh-poh gob tu, rhot bak maplam tu ubong gob dosa di. Nyan meunyoe meunan mulai malam nyoe lôn peuingat. Lampôh blang hana wajéb pageue, nyang wajéb ikat binatang. Lôn ulang, lampôh, blang hana wajéb ikat, nyang wajéb ikat leumo. Meunyoe leumo ék neubloe pakon taloe han ék neubloe, nyan ka lagèe ureueng kaya jameun bangai, lheueh bloe moto hana ba pakon hana minyeuk. Na deuh, nyan leumo itoh ék bak jalan, ék leumo, ya Allah, ka lagèe donat beungoh. Tinggai tamah misis cok sukrup lam open laju, masak cang-cang lagèe adèe ka na jeuet. Nyan na muphom lé, bèk udép meuzalimi gob. Meunyoe meunan, meunyoe binatang han jeuet tazalimi, sabé keudroe-droe teuh pun han jeuet saléng meuzalimi. Lam gampông lôn kalon uroe nyoe ka peucah-peucah beulah, aneuk muda peucah beulah, ureueng tuha peucah beulah, ibu-ibu ka peucah-peucah, jeuet keu peucah beulah, beulah peucah. Lam gampông udép meukelompok-kelompok, nyoe di lapangan kejadian, faktor terjadi pecah belah lam kampung, lam masyarakat ada tiga unsur, lagèe lam Antv jameun, gara-gara harta, takhta, wanita, penyebab kehancuran. Yang pertama harta, lôn boh contoh keluarga. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mak ngon ayah neujak woe bak Allah. Tinggai harta, tinggai lampôh, tinggai kidée, tinggai blang. Itanyoe na adoe aduen teuh peuet limong, tatem meupaké bak simeter tanoh lampôh, tatem meuyeueh bak saboh muka, muka kidée. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kidée mantong lagée thot bak thot, lampôh mantong lagée thot bak thot, sedangkan silaturahmi pecah. Nyoe teuôt beujujur, ureuëng Cureh na bake-bake? Hana. Na meudawa-dawa? Hana. Meuyeueh? Inoe lawét nyoe lam gampông ka bagi-bagi PKH. Nyang na breueh PKH digeuhi-geuhi, digeuhi-geuhi, diwoe. Nyang hana breueh PKH muka lagée teubuen. Siat na deuh droe aku. Hai droe gasien keudeh. Hai mak. Hon. Lôn peugah saboh ceurita, mak. Uroe nyoe geutanyoe jeuet putôh syara gara-gara harta. Neupatéh, mak. Lôn peugah ceurita, deungoe. Ah, buka. Masa Nabi Allah Musa na sidroe aneuk muda. Ilakée jak meungon ngon Musa. "Musa, neutem meungon ngon lôn?" "Lôn tem." "Deungon syarat," kheun Musa, "ho nyang lôn jak lôn, gata tajak siap." Beudôh Nabi Musa geujak treuk. Óh watée geujak Musa na geuba roti lhée boh. Trok lam peurjalanan kira-kira binéh krueng Musa neupiôh hék. Dipiôh hék neupajoh roti saboh sapo dua geutinggai saboh. Neutron Nabi Musa lam krueng neujak meulupie. Nak mangat neulanjutkan peurjalanan. Geuteungoh Nabi Musa lam krueng, geukalon roti saboh treuk ka hana meuho lé. Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Na tangieng roti?" "Hana." "Na tapajoh?" "Hana." "Bit, bit." Ha, beujak aju. Beudôh trok bak ujong krueng keuneuk lingkeue blah déh krueng, peurahô tan rakét han. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Musa, kiban talingkeue krueng?" "Bék gata gundah, mat jaroe lôn." Mat jaroe Nabi Musa, ipét mata aneuk muda nyan ceudreut blah déh krueng. Ibalek keu likot, krueng tinggai likot ubé raya, maté ulée aneuk muda nyan. Peue ikheun? Musa, Allah hebat. Pat tanyoe blah déh krueng, nyoe ho blah noe krueng neuba lé Allah. Memang Allah itu mantap dan hebat. Geukheun lé Musa, "Hai aneuk muda, tayakin lé gata Allah hebat?" Cukôp brat yakin lé Musa. Bit-bit yakin lé Musa bahwa Allah hebat. Beutôi, beutôi. Buka. Roti bunoe soe pajoh? Hana reuzoe. Ya beutôi, beutôi. Jak lam. Trok lam uteuen, meu'ah cakap tapeugah ka cok uroe, pruet ka deuk. Nabi Musa neuduek, neuhôi saboh rusa, iplueng rusa, neusie rusa, neulhak, neupajoh asoe rusa. Lheueh pajoh asoe rusa, tinggai tuleueng, kulét, dumpeue tinggai nan. Geulakée doa lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, nyoe binatang ka lôn pajoh asoe, neupeuudeb keulayi." Ikeue mata aneuk muda nyan, tuleueng nyang ka sikrek sahoe, crut, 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 meubalot keulayi, crut, itong lam uteuen lom. Amat sép ulée lom. Uma nyoe gawat lom. Meunoe krueng biasa nyoe ngeuri lom. Lheueh tapajoh asoe, udeb lom. Memang Allah hayeue that-that. Ka patéh kah Allah hayeue? Patéh. Roti bunoe soe pajoh? Mantong tasot, hana meusawa sidroe. Trok bak saboh bukét, geucok tanoh, geubuliet-buliet lhée boh cak tanoh, geulakée bak Allah, itu tanah menjadi emas. Geukacok keu kah hai aneuk muda saboh, keu lôn saboh. Langsong geutanyong, "Musa, saboh cak treuk keu soe?" "Keu awak pajoh roti nyang hana meusawa." Intinya ujar Musa, ha, lôn baju. Kadang kon, hana payah peugah kon, sinyoe lôn, hai lam pruet lôn tamong. Meunyoe kah pajoh, meunyoe cok keu kah, ata-ata lôn cok keu kah, tapi pilihan, meunyoe kah tapiléh harta, putôh ngon lôn. Ikheun aneuk muda nyan, lebih baik putus sama dirimu, wahai Musa. Item piléh harta daripada persahabatan. Meunyoe meunan, kah kajak aju keudroe, lôn kujak keudroe. Leupah ijak aneuk muda nyan trok peurampok lhèe droe, ha, nyan. Ikheun lé peurampok nyan peue? Meuh, nyoe jih beujujur that. Nyoe, nyan meuh bi keunoe. Man peurampok jameun beda ngon awak lawét nyoe. Peurampok jameun jeuet duek beukat. Meunoe, nyoe meuh lhèe boh cak, tanyoe keu gata lhèe, lôn sidroe peuet, tabagi peuet na pakat. I peurampok nyan pinggir ujong, pakat. Meunyoe meunan meunoe dang-dang taphok meuh nyang pat péng jak bloe bu, meunyoe surah tanyoe cureh jak keunoe u Bireuen jak bloe bu. Leupah awak peurampok lhèe droe jak bloe bu sidroe tinggai dua droe. Ikheun lé aneuk muda nyoe, "Hai, meuh lhèe boh cak, meunyoe tabagi peuet kan sayang, tacok saboh cak sapoh kiban." Iteuôt lé peurampok, "Man ngon lôn nyang leupah jak bloe bu, watèe woe tapoh." Peurampok lhèe paleng göt sahabat. Tapi demi harta jeuet putôh ngon, nyang keu jeuet lôn peugah, beungon hayeue that jeuet, beukeulompok hebat that jeuet, meunyoe meuceukat keu péng teutap ancô. Jeuet maté ngon ni peurampok nyan demi meurumpok meuh saboh cak sapoh. Teunyata awak nyang bloe meuh pih hana imé tanyoe. Nyoe hana mungken tabagi peuet bah keu lôn sidroe, bu keu lôn bloe, lheueh kubloe bu kuboh racôn. Iwoe aju, awak nyoe ka siap parang, tak itak maté pajoh bu, ban peuet cok bak langèt. Tinggai harta, neuwoe Nabi Musa sampaikan bak rakyat, "Wahai rakyat lôn, saksikan lé gata. Harta dimeuabéh-abéh bak harta, putôh sahabat, putôh syedara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Harta tinggai, silaturahmi ka putôh. Hana arti teungku ibadah meunyoe syedara neuputôh. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah Taala tamong syeuruga ureueng nyang koh-koh silaturahmi. Walau neuibadah cala-cala, neuseumayang na, neupuasa na, neuboh jakeuet na, neujak haji na, neuék umrah tiep-tiep buleuen, rak teubiet ripée ya Rab. Tapi droeneuh han tamong syeuruga gara-gara ngon syedara neuh putôh silaturahmi. Nyang phôn. Nyang keudua, putôh syedara gara-gara pangkat jabatan. Piléh keuchik sigoe na keulompok lam gampông. Piléh dewan, peugöt keulompok, meuseu na caleg peuet droe, peuet boh partai tamong gampông Cureh, peuet droe tim seh nyang na Cureh. Nyoe peuet droe tim seh saléng benci membenci, spanduk bak keudè kupi jih beda ngon spanduk keudè kupi nyoe, dawa keudè kupi nyoe ngon keudè kupi jih. Lhak spanduk, spanduk si A beukah, nyang na sampéng si A, spanduk si B, pasti buet awak si B nyan. Ka beulai ju. Hai. Inong deungoe keunoe, nyoe lakèe meu'ah. Uroe nyoe dewan nyang neupeujuang lé droe 2017 ureueng sampai ka trok u parlemen uroe nyoe. Iduek bak geudong-geudong DPRK uroe nyoe. Baroe jih neupake neupeujuang dewan nyan. Awak nyang ka lewat nyan partai O, partai E, partai L, C, E nyoe, E jih tu ka meusapat inan. Bandum jeuet keu ngon, bandum jeuet keu syedara. Pakon droeneuh lam gampông trok bak neucuco neupake gara-gara neupeujuang keu partai nyan. Han tamong syeuruga neuh, walau kupiah haji, ngop icok ulèe. Lam gampông meuyeuh hana peue, nyang ék Fortuner gob, nyang ék Pajero gob, geutanyoe teutap puplu-puplu pabrik keliling tiep uroe. Dong, dong, dong. Meuyeuh ka lé, tiep uroe saréng kupi crèk lé, nyang paké kupu. Nyoe ukeue soe mantong duek neu-eu, meunyoe memang yakin geutem peutheun agama, neutôb lom. Meunyoe ukeue hana geutem peutheun agama, geuyue tôb lom, neulakèe leumbeng. Toh leumbeng, pah, nyoe hai, putôh syedara gara-gara politik hana peue urusan. Nyan nam phom lé. Oi, nam phom. Woe lom maksud, nyang keulhèe peucah beulah gara-gara adalah reubut ureueng inong. Pat keujadian video baroe, ha, peukaru inong gob bak pruet itôb, blup itôb. Maka hana peue urusan, sah-sah sinan lhèe nyan saboh. Nyoe gata nyang muda-muda bèk kameurupah inong, ikheun keu malèe até. Sang-sang jih tok, nyan sinong nyan meunyoe kareupah, ye koi, meuhi jih lagak, padahai ka meutabé ko ureueng. Peugah aju meunyoe gata han gata mulod ka kajak i blah droe keudeh. Ilôn na laén deungon preh siribèe tu, walaupun sidroe tan soe preh. Itanyoe pih seupôt teuma nan soe preh mana. Lam peungeuh han deuh pula lam seupôt. Tapi kan awaknyoe, awaknyoe deuh. Awak laén saban awaknyoe tulông buka. Hana deungoe lé, ya. Buka awak lam maksud. Nyan, bèk neupaki na deungoe umi, nyoe keuh penyebab geujok bala lé Allah Taala. Aceh uroe nyoe udép deungon bala. 30 thon leubeh bansa Aceh diudép lam loyang loyeuk aneuk beudé. Na teuingat na mak mantong? Na teuingat na? Bubé lé, soe galak na meuudép lheueh damé atawa masa karu? Galak lheueh damé. Buka, soe lheueh neumeuratéb masa karu ngon uroe nyoe? Lam masa karu awak jak-jak bak jalan meucewek-cewek dah. Uroe nyoe, soe gèt masa karu? Tu. Lam masa karu tajak pesta, tameuratéb 18 goe. Teungoh taboh-boh, bum lé, ya Allah. Pat su? Peue Juli dak beuet budi. Bum lé, ya Allah. Pat su. Ya Allah, kai muprang Juli. Meuratéb, la ilaha illallah, la ilaha. Teungku imum imlasah geumeudoa, teuklik idong di nyoe. Ya Allah, Nabi, ya Allah, beureukat Yasin nyang lôn baca, ya Allah. Nabi, ya Allah, bèk karu-karu lé idong keu imum. Ya Allah, neupeujiôh bala, ya Allah, kamoe hana ibadat. Uroe nyoe seulama damé, ci neudeungoe keu imum putra baca. Hana si gobnyan muda-muda. Dekat awak lom. Hana jipeu baca. Alhamdulillah, alhamdulillah, mati dah. Na Teungku Imum jaroe contoh na, kok pasrah udép. Nyan peudoa, doa pasrah. Kiban doa pasrah, neuteurimong, teurimong, han teurimong, keujeuet. Gila, tapi lôn yakin Teungku Imum droen mantap, semangat luar biasa, ekstra jos. Garang Teungku Imum, bereh. Ya, lagi-lagi nyoe tapeuleueh Teungku Imum. Allahu Akbar. Lah, lah, lah. Meukawa lah mata. Hana deungoe lé, ya. Ha, nikmat lahé Nabi Muhammad bèk tapaké lé sabé keudroe, kareuna buet paké-paké perbuatan jahiliyah. Kemudian selanjutnya nikmat lahé Nabi Muhammad nyoe keudroe na keulompok perempuan-perempuan. Hai perempuan. Hai, ireunoh ureueng inong masa jahiliyah ngon yum keurupuk, meuhai yum keurupuk. Di kutika lahé bayi nyang inong, ikueh uruek itanom udép-udép. Bayangkan mak meutuwah, reuneuh neumeukawen 10 thon hana hamil, thon keu-11 barô na sinyak. Itu peue sinyak nyang lahé nyan inong, irupah lam lumueng droeneuh, itanom, seudeh atau tidak? Seudeh. Hana hareuga ureueng inong masa jahiliyah. Aneuk inong hana taba lam prang, aneuk inong jeuet keu aéb keuluwarga, itu alasan yang diutarakan oleh orang-orang jahiliyah. Maka ipoh bayi-bayi inong. Tapi lheueh lahé Rasulullah, geuangkat derajat martabat ureueng inong cukup luar biasa. Uroe nyoe ureueng inong cukup mulia udép. Ho nyang geujak kok cangklak-cangklak geuka ureueng inong uroe nyoe. Ho nyang geujak hawa geuneuk peudeuh-peudeuh droe geuék caleg. Geulhat peudeh u nyoe, peudeh pisang jih rata bak keurundong na gobnyan. Hebat ureueng inong uroe nyoe, nyoe bukon? Maka Nabi pun peugah, han geubi dot-dot ureueng inong. Kenapa? Perempuan makhluk yang halus. Jén lah. Tapi sang nyoe teungku. Kamoe teungku rhot kupiah teusuet rudak, bahkan ija-ija krông teusuet sibuk jén nyan. Ayah sinyak geumita péng 1 juta geukubah lamari, teugeucok 900. 100, hai ma ai, na taeu péng, padub ayah, 900. Kadang ayah 900 neukubah jameun. Peugah lé na tuyul lah, keuh awaknyan tuyul lah. Tapi mak bèk beungèh, ulôn kheun jén, kami laki-laki tak bisa hidup tanpa dirimu, wahai jin. Ada jén, jén ke? Hana deungoe lé, ya? Jamaah. Oh, jamaah. Kembali ke lah. Pak Dato. Hebat tanyoe uroe nyoe beureukat Rasulullah. Meunyoe meunan wujud cinta tanyoe keu Nabi, perbanyak selawat kepada Rasulullah. Oh, bèk lé. I Cureh, kawasan Cureh dan sekitarnya, ureueng inong padum pasaran? 20. 20, 25, 15, padum? 20. Ciu kalon hi. Pak kheun 30 kon lé. Nyoe teuh meusapat meunoe han turi dara, han turi tuha, santeut hi. Hai, si manyam padum Bireuen? 3 juta. Ilée glé 3 juta. Hai, awak nyan peubui. U. Sibak 100 ribèe. Hana ibi péng treun, péng ék dong. Sama deungon nak na simanyam bri ék 300 bak. Nak na 20 manyam payah ék 6 ribèe bak. Meunyoe 6 ribèe bak ék u, ka lagèe nyan hi. Bulèe gadai, tulu-tulu sok cok u deungai. Ilôn teuh kepala aneuk muda u uroe nyoe. Nyang ba pabrik keliling, ya masya Allah, lheueh-lheueh ka mulai beurangkat ini. Oh, meusugot, handset nyang geulinyueng ka mulai. Watèe woe seupôt, ci neu-eu, ci neu-eu, watèe woe seupôt, ko u tu. Tak ucong pang lhok ngon ureueng ba brek rak saban. U teungku. Takalon nyang model jak u laôt, saboh, ya Allah, ya Rabbi, lhèe buleuen jak u laôt ngon plôk son rak saban. Nyang model ba-ba moto 300, ba moto jak mita rezeki nyan, ya Allah, asoe leubo silipeh that-that kah. Nyang na raya nyang pruet, that-that capeng ku. Maka meunyoe meunan mak, meunyoe pih neupeutheun 20 manyam, ka keuh gata nyak bai-bai ju. Meungingat aneuk muda tan buet hi meukawen jukôm meukarat mulai malam nyoe, duek pakat nampak ngon gurèe tanyoe, Ku Amri, Ku Imum, duek pakat limong-limong siteungoh tulak ju lé keudeh. Keupeue teuma kiamat donya hana nampak nikmat donya. Ho aneuk muda, tapi droeneuh seulaku aneuk muda, meunyoe teumeung peurumoh lagèe Nabi peugah, jangankan 20, 50 mita. Kiban, deungoe keunoe. Piléh peurumoh meusti. Lagèe awak nyoe kheun. Piléh, piléh, piléh judoe, Nabi neuyue piléh judoe, piléh, piléh, piléh judoe, piléhlah lagèe nyang meuatô. Lom. Sinyan neupreh. Peurtama phôn nyang canték rupa, nyang keudua beuna hareuta, teuma nyang keulhèe beugöt keuturonan, keupeuet meuteuntèe nyang gèt agama. Teuma nyang keulhèe beugöt keuturonan, keupeuet meuteuntèe nyang gèt agama. Aneuk agam deungoe keunoe. Blah noe, bèk ilèe, tamah lom tu. Nyang peurtama mita dara barô bijamaliha, keucantikan, kupeue lagak, bèk tuwoe dapu. Bak pakat jak bak Suzuya ka lé dua-dua. Trok keudeh lheueh bloe ié kuah Maison atau produk Perancis, teubiet lakoe trok cok Honda woe cureh. Tok-tok pintoe. "Assalamualaikum. Ho teuh, tabuka pintoe." Ha, ibu dah nyan. Hana mak, hana mak. Hôi jak mak malam-malam. Yeh, meunoe kon ngon ayah jak u Suzuya. Ya Allah, tinggai mak keu kita ya. Mungkin nyan faktor agak gelap warna dikit. Maka kalon nyang pertama bijamaliha. Kiban surah bijamaliha agak lagak. Kiban surah lagak kecantikan relatif asai ka lagak bak mata droen ka jeuet bèk tanyong bak gob. Peunteng bak mata droen lagak, asai bak mata droen ka hi ureueng jak ju. Sabab na hi pocong. Adoe meunoe lé eu keurot tanyong bak gob, "Hai, awak inong lôn lagak." Asai bak droen ka hi Syahrini ka jeuet. Kareuna meunyoe tanyong bak gob takot hi moto tronton. Ya, asai lagak. Tapi cara mita dara barô lagak geulôh droe cit. Cidong uhi droe igoe metik manual. Nyoe lagèe-lagèe nyoe ulèe lôn, cocok ngon LR tu. Nyoe lagèe-lagèe nyoe hi moto labi-labi singét cocok ngon peue, ngon carry, ngon carry nyang ka ciep-ciep. Nyoe hi lagèe LR tu na hawa seperti star. Hai lam. Ah, meunan mak kira-kira meurut droe akibat hi droe meunan mita dara barô. Nyang keudua, bimaliha nyang na harta. Maknanya, bèk sama-sama gasien meukuwin lam tika. Nyang keulhèe, binasabiha. Kalon keuturonan, bèk keuturonan-keuturonan hana jeulaih. Na surah saboh treuk nasabiha, mita dara barô adalah nyang memang le bijèh keuturonan. Kiban makna le bijèh keuturonan? Oh tameukawen beuleu aneuk. Nyan malam nyoe nyang golom-golom wen telepon dak treuk. Tanyong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka deungoe, "Golom." "Adék aneuk keupadub?" "Lôn bang aneuk keuphon." "Na adék?" "Hana, lôn sidroe." Nyang kheun sikrek, "Dek, pending dah lé." Telepon laén lom, awak pane, awak Jeurabô. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka deungoe keuh? Karab. Iroe keuh aneuk keupadub, lôn bang aneuk keulimong, pakon man. Na adék keuh 15 teuk likot. Nyan, nyan, nyan meukawen. Kenapa Nabi pun peugah, "Tanakahu wa tanasalu," meunikah lé gata, meuaneuk beuleu lé gata. Dubna le beubèk idong kreueh ôn punyueng. Abu neukarat, Abu. Saboh-saboh sapo teuk neukarat. Nyoe peureulèe kuku Bima pakèk boh iték ijo lom. Ha, neulaboh. Pokok jih, mak le aneuk nikmat. Meuseu na aneuk 10 aneuk, meuseu. Nyan meuseu jak u blang hana payah pakat gob peuleueh daripada 10 lam blang. Iroeneuh duek curangkang ngon lakoe mengulang memori masa silam. Papa, iya mama, dulu kita di sini melabuhi cinta berdua. Aneuk lam blang teuthèe goi-goi lam blang. Abang cok nyan peuduek keudeh, cok ideh intat keudeh, nyoe adék jak keunoe, kakak jak keudè bloe kueh, odu. Iwoe blang ka tanyong lé abang, "Dek, nyoe jak lé meuduk." Na mangat jak u blang. Mangat bang nyoe lagèe teukeureuja bak Beulanda. Nyan maka pasal lôn nyoe tulông hambô ju. Lagèe item, untuk item ayu. Untuk cukai-cukai lé wayah. Beres na. Hai lôn hana, peue dah mata Nabi yue peugah, peugah hai lôn. Nyoe hana aneuk dua aneuk, cureh na pat keubie keunan ka dalam raya icakak lé toh saboh, rhot lam dua keu rumoh jubie saboh kamé. Maki banti oh watèe item, muthe meuteunggak gèt, bodi meuteunggak hambô ju. Dua anak cukup. Ha, meuninggai meuklik-klik tu. Ilôn na syara ku sidroe mak, kupeugah hai. Aneuk ka na lhèe, watèe lahé ka peuet geutôb rahim, hana lé geumaneuk. Umu 3 thôn blub lam krueng. Keuneuk meucah laén hana lé kabeh. Nyang keujeuet, oh watèe na gèt-gèt produk, produk ju lé. Ya, gampang kan? Nyang keupeuet aneuk muda mita dara barô bidiniha nyang na agama. Pakon agama keupeuet? Penyokong tiga yang di belakang. Tak ada artinya cantik tanpa agama, tak ada artinya banyak harta tanpa agama, tak ada artinya banyak keturunan kalau tanpa agama. Pakon geuyue mita peurumoh nyang na agama, aneuk tanyoe takeubah bak peurumoh, itanyoe tajak keu uek manok, keu uek bui teupoh nampak rumoh. Maka Nabi pun peugah, "Al-mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Nyang keujeuet, meunyoe ma ibangai, aneuk idiot. Neukalon ma Nabi ureueng itu meuheuet aneuk cok beuratah. Mak jameun geupeuratéb aneuk, geupeurunoe aneuk. Aneuk kheun neuk, nyan mak teupéh. Kheun yue. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi peuet Fatihah. Rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua. Duek sikureueng, tahiyat akhé, 10 asé, tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teurtib beuna. Wahé aneuk, beutaturi nyan 13 boh rukon seumbahyang. Bèk takeubah, hai aneuk sayang, gata geutiek neuraka jahannam. Nyan ma jameun. Ma uroe nyoe, uet lé uroe, uet, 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 uet lé uroe, peutrön lé, uet lé. Peuduek HP keu saboh, andaikan waktu. Ieu lé aneuk likot, ma buka meunoe, ha, ijak aneuk, ha, likot. Ma ngon aneuk saban pungo. Ilakoe tinggi, ngi, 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 ilmu. Ndak cok HP-HP dak kaum kok kon. Nyoe model-model ma. Alah, hai ma, lepak degom. Icureh le. Karena dekat-dekat Kota Bireuen. Apa ya, depan. Luar ke. La tastalih, hai dali. Ah, buka be panyang that ke depan perasaan gob. Ya. Woe bak that, hebat tanyoe ureueng inong beureukat Rasulullah, maka tanda syukur keupada Nabi beuleu meuseulaweuet. Mak, seuôt, na cinta neuh keu Nabi? Na sayang neuh keu Nabi? Yang namanya cinta, tidur tak nyenyak, makan tak enak tanpa dirimu, wahai orang yang kucintai. Betul? Ah, maka Nabi neupeugah, "Man ahabba syai'a kasura zikruh." Di barangkasoe nyang cinta sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu. Droeneuh neupeugah cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet? Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 100 goe ci. Meusti neupeugah na. Nyan di gata na cowok nyang gohlom meukawen, na cowok na yayang lah. Ci buka WA dari meunoe teubleuet mata sampai neuhat padum reutôh boh ka WA. Nyan teuh hana ibalah, "Oma icah nyoe." "Yang, dah bangun?" "Abang ngapain?" Hana ibalah-balah, nyan muka lagèe boh brot. Neucok HP telepon tring. "Abang kenapa nggak pernah balas-balas WA? Kenapa abang tak pernah balas-balas WA?" Iseuôt lé tigha nyan, "Nggak sempat, sibuk." "Ih, abang kenapa sih nggak ngertiin dikit pun? Adik memperjuangkan segala-galanya buat abang. Kalau kayak gini terus, adik minta putus." Leuboh tu. Pakon? Karena cinta, adak jeuet beumeunan han teungeut taéh. Meunyo hana lom tameuseulaweuet keu na. Ya, meunan meuseulaweuet. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Sinyak teungeut lakoe meukeunong-keunong geuh. Ya, teungoh teumeupi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Teungoh geumusok, "Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika." Hai Teungku, kon hana lôn tem meuseulaweuet. Até meuseulaweuet sika teungeut. Neuteuka, karena nyang tanyoe baca hana meuho tuju. Nyang tanyoe baca hana meuho tu, contoh, mak, na cinta lé keu lakoe. Na droe seuôt hana. Hai, nak geudeungoe. Na sayang lé keu lakoe. Na cinta lé keu lakoe. Ka baleh. Mantong udeb han geuseuôt, ya Allah, ya Rabbi. Nyan jeuet beuleuhe na, nyan mantong udeb droe hana peurumoh lé. Neupreh dan meuninggai, laén dia keubah. Dikala tingkah lakoe neugöt akai keu droe lakoe, peduli keu droe lakoe, pengertian, memberikan kasih sayang dengan sepenuhnya buat istri, timbul rasa cinta dari istri buat sang suami. Óh geuwoe lakoe geupuwoe eungkôt, nyang galak droe geupuwoe, HP gantoe siat keunoe, mama punya HP iPhone lah. Lakoe, HP titut. Peurumoh nyang lagak-lagak, moto lagak, bumpu geubi, sayang neupuhan lakoe. Sayang, cinta neupuhan. Cinta. Óh neupeugah peurasaan kiban hi nyoe. Meuduek jantong kan? Peue neukheun, "Papa, jangan Papa larang Mama untuk mencintai Papa selama Papa masih ada di depan Mama." Ha? Pakon? Karena cinta. Óh takheun lagu, "Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu." Alam oi. Duek jantong. Nyoe bukon. Karena deuh ureuëng nyang tacintai, deuh keubaikan ureuëng nyang tagalak lé geuta. Meunyoe meunan, nak timoh rasa syahdu watée meuseulaweuet, beudeuh keubaikan Rasulullah. Hana jaroe nyoe, hana tuboh nyoe, meunyoe seukira hana lahé bak nur Nabi Muhammad. Singoh umat nyang paleng hebat, umat kamoe nyoe, umat Muhammad. Han ilée tamong syeuruga umat laén, meunyoe umat Muhammad lom tamong. Bak mizan, bak timbangan, watée saát tanyoe ka brat wie, hadir Rasulullah memberikan berat sebelah kanan. Dia dah Sayyiduna Habibuna Muhammad, maka beuleu tameuseulaweuet keu Rasulullah. Nan deungoe, buka. Oh, bahasa. Oh, dulu leka. Pane hawa deungon 12 ka. Teuka di malam ka meuri hék meunan, tapi ada hék tetap ini sebuah perjuangan. Ya, seumangat lôn, ureuëng cureh. Ureuëng lagak air. Lam uroe hana lé. Ain deungoe siat dulu, mak. Wala mata mak meutuah ureueng syik lôn. Nyoe mak meutuah keuhebatan geutanyoe selaku umat. Boka, wala maksud. Yang pertama, lahir Nabi Muhammad rahmatan lil alam, maka perlu peugöt khanduri syukur nikmat. Yang kedua, khanduri syukur nikmat, walimatul indal aqiqatil maulud. Peugöt khanduri sie akikah. Uroe tujoh uroe lahé sinyak, cukôp ôk sie kaméng, nyang inong saboh kaméng akikah, nyang agam dua boh kaméng. Ta-eu gurée-gurée baca marhaban. Bèk ilée, meunyoe barokon daerah Cureh na baca-baca marhaban lôn nyoe mantong. Alhamdulillah, karena lôn sering jameun, karena dulu khairat lôn syekh, sering jak dike-dike ubak rumoh ureueng inong mah na guli-guli sagai. Karena watée nyan tujuh lagée triplek. Pih, pih, pih. Pakai lôn hana syarah ngon dia, tapi harap syarah dua aku. Nyan, baca marhaban, kubu cok tafaoi bak Rasulullah, lahé Nabi geupeutawaf Ka'bah, beudôh teungku meulimong droe glông geubulat, geucok sinyak lé gurée, geubuta, geubeusôk ulée lé gurée-gurée. Baca, "Marhaban ya marhaban, marhaban ya nural aini, marhaban ya marhaban, marhaban jaddal Husaini." Mulai malam nyoe ureueng Cureh bèk lé peugöt ultah. Asai ka 2 thon ka jak u Bireuen ka bloe bolu brek boreh beu-beu apam keubeue. Glöng lilin nyang 2 thon glöng dua krek, dong ramé-ramé, masyik, abusyik, mak, yah, sinyak bak teungoh. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you. Tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga. Masyik migo tali. Watée geupruh ka tangen teubiet igoe palsu lé. Adak meudeh nanggroe ka canggih keupeue tiup lilin lom kan listrik, pasang lampu bak teungoh-teungoh bolu, tiup listriknya. Nyan maken tong listrik maken cekang ôk teuh. Nyan bèk, mak nyan bèk, watée nyoe kiban cit na aneuk uroe nyoe sithon 2 thon nyan lagée sak nyoe. Pasoe péng 50 ribée ataupun 20 ribée limong droe aneuk yatim, jok gusok ulée aneuk yatim, beureukat aneuk yatim neubi, ya Allah, aneuk lôn meusehat, beujiôh daripada mara bahaya. Ka, nyang keulhèe khanduri syukur nikmat, walimatul indal aqdin nikah. Peugöt khanduri lheueh peunikah sinyak. Si kakak nikah ipat bak KUA Kota Juang, lheueh nikah puwoe rombongan linto barô ngon dara barô u rumoh, bi khanduri. Peue nan khanduri nyan? Khanduri syukur nikmat. Peue teuma nikmat? Si kakak ka na soe meunikah, hana lé maté BL. Hana lé soe rayeuk maté malam, ka na soe baba aju. Nyan, maka oleh karena demikian ureueng syik lôn, khanduri maulud adalah khanduri syukur nikmat. Perlu dan patut kita membuat khanduri syukur nikmat. Kemudian selanjutnya, sak nyoe hebat lahir Nabi Muhammad. Jinoe nyang keudua, hebat geutanyoe selaku umat Nabi Muhammad. Lam Al-Quran neupeugah lé Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Adalah kamu nyoe tanyoe nyoe sigöt-göt manusia nyang neupeulahé lé Allah Taala, sigöt-göt umat nyang neuutus keu manusia. Keupeue? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Lôn sambông haba Teungku Imum. Berbicara amar ma'ruf nahi mungkar ada tiga versi. Yang pertama paling tinggi biyadin, geuôi. Kekuasaan. Umara, pemimpin yang puncak pertama punya kekuatan amar ma'ruf nahi mungkar. Oh geukheun pemimpin bèk teubayang keuchik, bèk teubayang Teungku Imum, pribadi kita pemimpin, pimpin tuboh droe bèk meuarah lam arah neuraka. Lakoe pimpin peurumoh, pimpin aneuk, bèk aneuk udép lam zalém keupada Allah. Nyoe wajéb ateueh lakoe amar ma'ruf nahi mungkar lam rumoh tangga. Alheuh nyan lheueh tapeugöt aneuk lam rumoh tangga, peugöt komitmen lam gampông. Ya, lôn jeuet ié lé aneuk. Ka 12 tawoe lôn jeuet ié. Bismillah. Mamèh that u cureh nyoe. Nyoe panitia carông. Beu raya i peurumoh. Nyoe sang awak bagian peurumoh. Na teumpat dakwah, nyoe peugah nyoe lewat iklan. I peurumoh peupah silang. Meutapuek-puek na hana longgar sampai beunai ék. Hai ék. Na teumpat ijok bak u tok i peurumoh tan. Teuma nyoe muphom nyoe, ho ka ureueng po u terima kasih. Ya. Oh, salam. Duek jeuet ié deungon. Hanjeuet duek, duek meutai muda that. Ko muda meutai berdoa doa. Amar ma'ruf nahi mungkar, pemimpin nyoe lôn mohon. Nyan lôn sambông haba Teungku Imum nak teudong beuet. Nyoe peungalaman Teungku Beusyik, ho sira. Ho ka? Teungoh ah. Akhirnya aju na lam lasah. Akhirnya na aju dah buat awal. Bukan. Allah ya Rabbi. Nyoe tanyoe gampông tokoh peugöt peraturan. Hei mandum muda tuha rapat umum peuék meunasah. Nyoe tanyoe rapat malam nyoe nyang pertama penanggung-jawaban dakwah. Selesai nyan peugöt rapat saboh teuk. Putra, peugöt kanun gampông, peugöt peraturan desa tentang kanun jak beuet. Nyang pertama keu ureueng tuha, keudua keu aneuk muda. Bèk ilèe peugöt keu aneuk muda, ureueng tuha hana paih. Kiban tayue jak aneuk droe tan jak beuet. Aneuk jak beuet, yah tan jak beuet. Aneuk jak Jumat, yah tan jak Jumat. Peugöt peraturan keu ureueng tuha, na KK di gampông Dusun Cureh nyoe 70 atau 100. Tuléh 100 droe keupala keuluwarga bak absen nyang ka overdosis 10. Makna jih ka pakèk pimpôh, hana beudôh lé. Tinggai lah 80 droe, 80 droe wajéb jak beuet siminggu sigoe nyang keunan beuet. Oh, lawét nyoe lhèe goe wajéb na beuet. Apabila lam sigoe minggu lhèe goe nyan geupré ban lhèe goe hana geujak, teugor. Lheueh tateugor geujak aman, lheueh tateugor hana geujak sesuai lagèe peraturan. Putra, apabila masyarakat hana geuikuti peraturan nyang teupeugöt lé tokoh-tokoh, lé peumimpin, sama dengan kamoe peumimpin juga han meuikot masyarakat nyan. Bèk pakat kamoe jak seumayang, bèk pakat kamoe jak meudoa, bèk pakat kamoe jak ba seumangat aneuk, kon bèk pakat kamoe seumayang salah buah nyan. Bèk pakat kamoe jak meudoa rumoh droeneuh, bèk pakat kamoe jak peunikah aneuk droeneuh, bèk pakat kamoe jak intat linto barô aneuk droeneuh. Kamoe han meutem gara-gara droeneuh hana neuikuti peuraturan nyang ka na. Saboh, keu ureueng tuha. Nyang keudua, keu aneuk muda. Apabila ipré beuet sigoe dua goe lhèe goe, nyoe dak jeuet aneuk muda u watèe laén. Nyoe tuha khusus peumukleh ngon aneuk muda, pakon lé peumukleh. Awak nyoe rayeuk malèe. Ieu yah inan. Ma inan. Itanyoe pih lucu. Tok bak beuet malèe meusapat-sapat. Bak bu mulod hana malèe. Meusapat saboh ija meulintèe ma tuan nyan, yah tuan, meulintèe bagi bu, yah tuan theun-theun bu. Inan hana malèe, teuék beuet ka malèe, hai kèe-kèe. Nyan, aneuk muda peugöt beuet apabila ipré sigoe dua goe lhèe goe ipré teugor. Lheueh tateugor mantong ipré, peuraturan nyang peurtama haram keu syik keuluwarga NA nikah. Nyang keudua, aneuk muda gampông juga haram jak intat linto barô aneuk muda nyan. Jameun teuingat lôn, meuseu aneuk muda gampông hana ipeureumeun sapeue, nyan teupesta jih, aneuk muda laén han ijak. Meunyoe inan rumoh pesta, meunyoe kon bak simpang nyan, bak simpang nyan ithauri sie kaméng. Meunyoe meunan keu agama jih peugöt deungoe. Hana ijak beuet, peugöt peraturan jih bèk open lé, bah meunan keudeh. Barô teudong gampông deungon agama. Nyang keulhèe nyang paleng peunteng, selamatkan generasi-generasi nyang iyup-iyup tanyoe nyang SMP, SMA. Peugöt peraturan SMP, SMA, hareuem duek-duek bak wifi, hareuem duek-duek bak kidai-kidai lam gampông dan sekitarnya. Aneuk miet lam gampông seukian droe, na dayah i gampông, wajéb ijak beuet bak dayah nyan. Meunyoe ijak poh 6, iwoe i teungoh 7 beungoh, dua boh manfaat. Aneuk seulamat, dayah gampông maju. Peugöt peraturan desa, abang-abang nyang ka muda-muda jaga adoe-adoe. Ayah si A teugor aneuk si B, ayah si B teugor aneuk si A, barô göt gampông bil ilmi hayatul Islam. Deungon beuet agama akan udép di Cureh, meunyoe hana beuet han udép. Tanyoe bèk bangga, tanyoe jak mita nan gampông sagai. Nyoe gampông tapeugleh, tapeugöt göt lagèe abah tapeugah meunoe, göt kuto hai. Ci peugöt lé akhlak ureueng göt, göt, göt keudroe. Meunyoe ureueng hana göt akhlak, göt kuto, geutak boh u, kulét u geutiek lam lueng. Geuplôh pimpôh sinyak lam lueng geutiek, ma pimpôh sinyak, teukumong ubé na tong ubé meja nyan. Meunyoe roh pimpôh mai ulak lueng. Pakon? Gara-gara hana akhlak. Tapeugöt rumoh, cor rabak boton jeuet geutumpôk umpul manok rabak boton. Hana akhlak, peugöt ilèe akhlak ureueng, barô tapeugöt nyang laén. Nyoe lôn lagèe nyan hawa lôn. Ci peugöt gampông deungon beuet meuhan han göt. Kamoe Teungku idéh Pak Imerdu na padum gampông ka peugöt tanyan. Berlaku. Malam Jumat aneuk muda ék beuet, malam Jumat ureueng tuha ék beuet. Ureueng tuha meulasah manyang, aneuk muda meulasah miyueb, peunoh aneuk muda ék beuet, kitab Sirus Salikin sapo-sapo. Bak duson lom ketua pemuda yue kreueh. Hana ijak beuet langsong jih ijak, pak iduek bak keudè kupi, meja-meja keudè kupi gob peutah ipai. Icok HP-HP tarek iba cip-cip ilhau danoe. Pakon? Keukuatan. Oh, hai lôn dong dah kutu ka laén. Nyan meunan beuna komitmen, bèk gara-gara plat merah, Honda merah, nyan teuma neuraka deungoe. Hati-hati. Nyang keujeuet sigohlom ék jabatan beuna niet, "Ya Allah, hadir lôn lam jabatan, jadikanlah kekuasaanku menjadi kekuatan buat Islam." Kon tujuan nyang mita peundeungoe. Nyoe tokoh hana ék beuet, kaur-kaur hana ék beuet, lheueh cok péng 2 juta, peugah reman dari buleuen. Sibuleuen gaji 2 juta, jumoh tantong deuh jak beuet. Peue kaur, kaur pap leumo. Nyang lagèe mah beungèh nyoe. Sampai preh. Deungon preh-preh luwa na woe. Kupeugah keu kaur pat lé, meunyo hana peunyawah panah, wasai meugedah. Inoe dah boh lôn tokoh, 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 buset bang. Dan balik, malèe that gob. Ka jeuet onam dah. Nyan nyang keudua nyoe mak, jabatan bèk tujuan hanya mita amphon takue bèk. Adam na meunoe, oh mantong jabatan geujak beuet, watèe hana jabatan kita geujak beuet lé nyang masalah cit. Ilôn ureueng sumber ureueng gampông. Ureueng tuha inan sidroe bileue. Begitu ipeutreun lé putra masalah ipeutreun bileue. Kadang deuh lé geujak beuet, beubulai idong tan deuh lé. Piôh masa bileue nyang peuumat pengumuman jak beuet. Hup hana lé bileue, hantom jak-jak lé. Ah, nyoe lakèe meu'ah teungku, kon lôn kheun keudroe. Ah, itu biet bahasa internasional nyang sikrek kan. Kon lôn kheun keudroe lôn peugah. Beungèh, lakèe meu'ah. Abéh. Mak ureueng syik lôn dua bahasa adalah. Yang kedua, amar ma'ruf nahi mungkar bil lisan, supo lisan, lisan gurèe. Nyoe lôn malam nyoe, nyoe keuh inoe nyang na keukuatan lôn. Gurèe bak geuseumeubeuet, gurèe tanyoe Teungku Am bak geuseumeubeuet di keukuatan. Maka kena kota meujeuet di bak dewan. Masih rong toh hasil si, si toh lego. Ah, aneuk nyan pat lom geuseumeubeuet, nyoe inoe, inoe keukuatan, nyoe inoe jeuet pèk-pèk droe, iyup hase. Meusé lôn ureueng gampông Curè, lôn kon keuchik, kon imum sapeue kon lôn. Tiba-tiba na wak judi, kujak kudobrak judi nyan, sintok inan. Ah, tapi meunyoe peumimpin, contoh bupati, na WH sajan, na polisi, na Satpol PP, hai jeuet peugah preman budé likot. Walid Husaini watèe geutôb keudè teungoh leuho, i Seulimum, i Banda Aceh, Aceh Raya. Asé, i likot polisi, bak geujak nyang tôb, itôb laju, tajak lam teungku tôb, teungku pahlawan. Poh bon, teungku droe. Ureueng nyan na budé, i kamoe teungku hana budé, budé ié saja budé asé. Gampông. Udeh dah kita timbak na manök tan. Nyang keujeuet mak payah neujak beuet nan deungoe umi. Mak kupeunoh beuet rayeuk pahala jak beuet nan peugah lé gurèe meunoe. Duek saboh saah lam majlis khairun min ayyusalliya alfa rakaatin. Leubeh gèt bak seumayang sunat 1000 rakaat. Lôn tanyong, ék seumayang sunat 1000 rakaat? Ék. Ha. Boh, soe ék. Cit nyoe jaroe soe ék. Meutaraweh 20 rakaat lôn kuimum. Meunyoe kuimum tuha na oh, meunyoe kuimum muda na. Riwayat nyang laén saboh teuk Nabi neupeugah bak sahabat, "Wahai sahabat-sahabat lôn, jak lé gata duek bak majlis saboh saah leubeh rayeuk pahala bak kunjong 1000 droe ureueng sakét." Duek lé gata bak majlis ileumèe saboh saat leubeh rayeuk pahala bak taintat 1000 droe jeunazah. Itanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, soe rayeuk ngon baca Quran?" Geuseuôt lé Nabi, "La yanfa'ul Quran illa bil ilmi." Hana manfaat baca Quran meunyo hana ileumèe. Nyang keujeuet payah jak beuet. Hai, neuduek neudeungoe walau teungeut meurumpok pahala leubeh bak jak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Hai umi-umi Curè, ék neujak kunjong 1000 droe ureueng sakét lam siuroe? Teukeudi ék, ék neuba péng, sidroe-droe paleng hana 20 rieng. Siribèe droe 20 ju. Jak beuet na payah ba péng 20 juta. Padum cit? 2.000. 2.000 pih ka le that na. Man di sibèe ti. Nyan, meunyoe meunan, kamoe amar ma'ruf nahi mungkar. Peue teuma nyang payah tapinah lam gampông, deungoe beugét. Nyang peurtama pinah lam gampông judi. Nyang geukheun judi, tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan itu judi, hana meucéh maén péng-péng. Maén ludo nyang talo bloe ié judi, maén poli nyang talo post up judi, maén ludo nyang talo geuti-geuti geulinyueng judi. Maén seukak nyang talo bayeue-bayeue ié judi. Ya, nyan judi. Apabila bak kidai-kidai tanyoe tabuka lapak judi, awak maén judi ngon ureuëng po kidai sadum palis. Kulang tiga treuk. Apabila lam kidai kupi disediakan lapak judi, disediakan seukak, disediakan batée, nak imaén lé ureuëng, nak treb iduek ureuëng, awak maén judi ngon po kidai kupi sadum meujahiliyah. Peue seungab, oh, nyang mandum ah. Mubuet laju ureuëng maté keuh. Uroe nyoe MPU geukab palée tanggai 6 u likot, haram jual beli chip. Neupeuhareuem chip nyan. Hai, nyang maén-maén chip. Peue keunoe? Nyang ka meulai ya. Mereka seungab. Hareuem maén judi chip, geufatwa, hana geufatwa huköm lé MPU meunan ka ho, mi hana muphom. Uroe nyoe cit kalon nyoe. Ka lheueh na soe fatwa, pakah na soe razia siat. Adak meudeh nyan judi jeuet balah jeuet cambuk geupeugah nyang meurumpok judi chip-chip. Pakon hana soe razia, cit nyang pakon, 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 pakon. Oi, pakon. Taré keudè kupi tiep malam. Meutanyoe teungku tawoe dakwah tapiôh tajak kupi, tajak umeun tateupeue nasi, meuri irama Cina. Tang, tang, tang. Hana soe razia, ilang kutukon. Awak razia nyan buet. Taré semua aspek kehidupan nyan buet nyoe. Masyarakat biasa, ureuëng meupangkat, taré nyan buet. Buet sampéngan. Awak nyan na gaji. Itanyoe peuté-peuté boh-boh grik-grik nyoe lam gampông kupu maén chip. Saboh bée 70 ribée. 5 minét hana trok habéh. Tiga pasoe 500 ribée. Ai, ilong mak, aneuk muda kadang nyoe. Ilong na aneuk murit di roi gampông, aneuk muda leubeh bak lôn, i meulasah. Uroe raya jak bak lôn. Teungku, lheueh muah ngon lôn kaweuh. Lôn kheun lôn, peue sakét pruet neuh. Kon teungku, deuk neuh. Meunyoe deuk neupajoh bu dalam, kon teungku. Sibuleuen teungku lam puasa 9.500.000 abéh péng lôn keu chip. Lôn mantong lôn duek bak mak teungku. Mantong lôn pajoh ie rhah jaroe mak teungku. Sibuleuen puasa hana peureunah lôn bloe meusabloh saboh glah ie tubée keu mak. Sibuleuen lam puasa hantom peureunah meulôn puwoe cindoi saboh glah keu mak. Sibuleuen lam puasa sapeue tan lôn puwoe keu mak, tapi keu chip lôn peuabéh 9,5 juta. Coba bayangkan. Mak ureuëng peulahé droen, mak ureuëng taruhkan nyawöng keu droen. Ci neubayangkan ureuëng dubna neukorbankan harta droen keu ureuëng chik droen. Dubna neubantu ayah neuh uroe nyoe. Adak meudeh droeneuh kana péng bacut-bacut neukheun ayah nyang pat péng jieb ié, ayah pat péng longkot. Tapi keu chip neupet droe nyang keu chip beuna. Ma di rumoh meukot dan pajoh bu tuwoe keu ma. Nyan nyang bloe-bloe chip, nyang peubloe chip, nyang duek keudè kupi peubloe-peubloe chip. Bagi sekitar keu gob, peu keuh boh seudeukah lam peue-peue boh lé nyan duek. Nyan péng 70 ribée saboh bée puwoe rumoh, bloe eungkot saboh tumpok, bloe pimpeuh sinyak, bloe gulée. Eungkot nyang tabloe nyan dari hasil nyang hareuem, tagun eungkot nyan pajoh bu saban-saban. Eungkot nyan jeuet keu asoe seubahagian, jeuet keu darah seubahagian, jeuet keu mani. Mani nyan saboh saát tameuhubungan ngon peurumoh. Mani tanyoe meusapat ngon mani kam peurumoh. Mani nyan dasar bak péng chip bloe eungkot. Hamil peurumoh tanyoe, pané ie mani, ie mani chip. Lahé aneuk, teuh rayeuk pih aneuk chip nyan. Tapeubuet klo deuh, jiteupeue droe dan. Alé teubalek a, chip, alé teubalek a, balek i, chip, jiteupeue bak babah. Nyan lam gampông Saré tokoh-tokoh peunyambot tuha peue main chip. Na gampông Pak Geuchik peubloe chip. Ijak wak rakyat Pak Geuchik na boh seudeukah. Tapi lôn uhi Pak Geuchik nyoe hana, lôn uhi meunoe hana dan meunan-meunan. Lôn uhi hana. Mahom, pi lôn kalon cureh ka hana sip, hana sip, ha? Hana kan? Ha, hana, hana. Aneh na sip, sop nyang na. Abéh péng meujuta-juta hana manfaat, abang sadar. Uroe nyoe sip nyan ka hareuem. Barosa bak koran, tiga pasutri, lôn hana muphom pasutri nyan, pasutri ju. Tiga pasutri di Banda Aceh gugat cerai dengan suami, pakon gara-gara sip. Ho na ureueng agam, meu'en sip, lihai. Watèe ka gugat cerai nyan, banyak gom-gom droe meunasah. Tuwoe bloe eungkôt uroe nyoe, tuwoe peurumoh-peurumoh uroe lalée ngon sip duek poh 8 bak keudè kupi sampoe poh 4. Hana péng honda-honda peugala demi keu sip. Coba bayangkan, oh na umu droeneuh geubri lé Allah. Harta nyang geupeusigah lé Allah pakon neulupakan. Tanggong jawab di hadapan Allah. Nyoe judi nyang peurtama. Pinah. Ya, meunyoe baru jih mak buntut, nyan judi, sip nyan lagèe buntut, jameun buntut. Nyang keujeuet keu-keu lagèe mana? Agen buntut ngon agen sip musoh Tuhan. Ingat seuketer hana tuwoe ingat keu sip. Awaknyan dua uroe dudoe lam nuraka, geu-insok sabe-sabe sampoe kiamat. Beutôi hana salah, beutôi hana salah, ora buma inong apa dolah. Ubua rhot keunan. Ah, jih meunyoe ka jula malam dah peugah amat kata-kata, oh, buka nan deungoe lé ya. Ah, buka awak lam masa. Mak ureueng syiek lôn nyang tuan muliakan. Nyang keudua, pinah mungkar lam gampông mabök. Bahasa kitab muskirun. Bahasa ureueng nyoe nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, zat adiktif. Narkotika, heroin, morfin, kodein, demerol, metadol, alkohol, bir, Grenchen, whisky, brandy, double white, martini. Psikotropika, yang pertama berbentuk padat geupeunan pil ekstasi, yang kedua tepung putih geupeunan dengan sabu-sabu. Uroe nyoe sabu-sabu nyoe nyang hana pih lôn pike nan depu. Sabu-sabu sedunia, sedunia kan Aceh, sedunia nyang na sabu-sabu subsidi tok di Aceh. Artinya na boh 20 ribèe. Ini kan boh 20, boh 50, boh 100, ini hana depu na. Boh 20, boh 50, boh 100 dua drop aja. Nyanyi nyang pom-pom beri ke mana. Nyang na pitin mak itu mana dua, dia palu. Beri peuboh bak kolesterol pi dalam tuler tu. Ah, buka nanti diam jangan enam jenuah. Hai. Kafé uroe nyoe teungoh dipeugét saboh program untuk melumpuhkan utak-utak bangsa Islam. Dalam sabu-sabu ka dijampu deungon oreum lé opium ka tuwoe lôn. Cit kalon bak YouTube na. Ijampu lam sabu-sabu keupeue tujuan untuk nampat disetel ulée-ulée aneuk-aneuk ureueng Islam. Di saat aneuk Islam ka abéh mabök deungon sabu-sabu, ka héng tangkorak, trok kafé ipeutamong péng lam nanggroe Islam. Ihôi nyang ka héng-héng tangkorak nyan keunoe lé, nyoe pat péng 500 ribèe péng peumbuka. Ulée teungku nyoe, teungku imum nyoe, teungku khatib nyoe, peuseuleusai lé kah nyan. Beumaté ureueng nyan lhèe nyoe pat péng 500 ribèe. Apabila ureueng nyan ka maté, gisa keunoe cok péng 50. Ci eu nyoe beukon ureueng nyan. Nyang tukang poh-poh ulama nyoe mantan-mantan ureueng pungo mandum. Ci kalon nyang ka idrop-drop ureueng nyoe, ureueng poh-poh teungku mandum ureueng pungo. Nyan baroesa nyang pat di Kutacane kan peucat dari polisi, pungo cit. Nyang hireuen lom ureueng pungo pakon jijak bak teungku, karena ureueng pungo ka jisetel. Nyoe ureueng nyoe geujaga lom, geujaga ureueng pungo. Maksud jih geujaga trok ureueng pungo keunoe, kon lom pungo maksud jih. Maka na lôn peugah, meunan maksud teubiet hana jaga, hana peue-peue, sabab ureueng pungo ipoh ureueng pungo, ureueng pungo ipoh nyang kon ureueng pungo, nyang ureueng pungo hai poh jih. Hai, ka mangat dan mita syahid, ma, maksud dengan roh blub ipoh. Maksudnya pahala nyang paih. Nyoe teungku meutuwah pakon generasi ka setel teukurak. Hai mak, awak nyang ka candu sabu-sabu akan inong peunyakét paranoid. Putra paranoid rasa malu nyang berlebihan. Oh, ureueng ramé malée mak. Nyoe generasi tanyoe uroe nyoe. Ho ka droeneuh wahai abang-abang lôn, bék teupeungaroh jak meukat-meukat sabe. Bék bai peugah lé toke, dek ka peulewat nyoe Palembang sigoe lewat saboh jéh bri keu kah, nyan ba mangat. Watèe idrop nyang keunong incok droe, itoke nyan hana incok jih. Islo keunoe. Neukalon toke-toke rayeuk pat nyang ka idrop. Teukeudi idrop 2 minggu ka u luwa. Nyang peuté idrop-drop, nyang peuté boh-boh seutoh, ha. Tukang becak. Ya, itu pu pap, pap, mabök kau, ha. Ya, dia hana kubu, hana kubu. Nyoe pat keuneuk peulewat ukeue jung, ha. Ayo. Nyang keunong drop nyang ka apa-apa keulor gampông. Nyang ba-ba nyoe, nyang keunong drop. Peungaroh haba mangat, hai abang lôn, deungoe keunoe. Inong bai peugah lé gob nyoe pat sabu 2 kilo peulewat Pekanbaru, hai, sigohlom neujak neupike. Ya Allah, inoe lôn, lôn ba sabé lam hana idrop seulamat lôn. Teukeudi lôn idrop paki, ya Allah. Aneuk lôn nyang ubit barô 5 buleuen, lôn ivonis 20 thon peunjara. Paki peurumoh lôn i rumoh, paki aneuk lôn i rumoh. Tanggai 28 baroesa uroe Rabu, mulod 29, lôn pidato bak LP Benteng Pidie. Sigohlom lôn pidato kan rhot ie mata lôn. Ya Allah, tuha-tuha that lam peunjara. Adak meudeh reutak nyan tuha geujak meuratéb-ratéb ureueng peubuet lam peunjara. Lheueh lôn pidato, rupa jih ka lheueh bak Pidie Jaya. 65% bak Pidie Jaya. 35 awak Pidie. Lheueh lôn pidato nyang meurumpok sidroe teungku lôn meureudu. 20 thon teungku lôn meudoa-doa ya. 20 thon teungku peubuet-peubuet abah-abah lam doa, wai lôn haleuh lé. Nyang weueh jih peurah. Aneuk lôn teungku 5 buleuen lahé barô. Sama deungon lôn 20 thon lam peunjara, cuba teungku. 20 thon teubiet lam peunjara, aneuk lôn ka meunikah. Ci bayangkan, maka abang-abang lôn, sigohlom berpikirlah dahulu. Bèk galak keu kaya ata hana beutôi. Ilôn na rekan sidroe toke sabé, alhamdulillah ka sadar. Ka insaf beliau, malah ureueng laén na kuba-ba ilôn sibagai dakwah. Hai toke sabé cép-cép. Kon brat that jih, nyoe ka brat that, padahai yatim mundur jih. Karena hai mundur, na ikatan, na peugah pembaiatan awaknyan, hai piôh meureugoe. Nyoe ka upadah dia ilôn. Peue peugah lé jih? Teungku, péng sabé nyan lam keh seu-uem peugah. Meusé malam nyoe na péng 200 juta lam keh, adak jeuet bak habéh laju. Neukalon awaknyan, meusé tinggai Bireuen, jak jeuet ie kupi meuh depan, u Saré keudeh bak cikgu. Inoe tinggai ie kupi u Saré, nyang tinggai Meuduk ie kupi u Lhok. Na seunang? Hana. Hak na acara-acara, peue keuh acara main bola, nyan adak jeuet bupéng jih hero nyan. Tinggai lôn ka eu jih barokon jih. Buet dikira yum na turnamen bola jitanggong péng sidroe. Pakon han teudong péng nyan tanda tak barakah. Uroe nyoe neuharab rumoh droeneuh raya, hawa neuh Pajero, hawa neuh Fortuner, tapi buet neupeubloe ata hareuem, sama deungon droeneuh hana sadar neupoh bijéh bansa. Sikilo sabé lagot meureutôh droe aneuk Aceh ipajoh sabé nyang sikilo nyan. Coba bayangkan aneuk Aceh héng tangkorak pungo jih uroe nyoe. Gara-gara heuet tanyoe kaya. Droeneuh kaya aneuk gob pungo, pungo bak mandilah maté ureueng. Sama deungon sidroe maté ureueng, 100 boh unta. Coba bayangkan tanyoe kaya uroe nyoe, galon-galon di lhèe boh sapo, lagot sabé meureutôh kilo. Bayangkan dubna generasi nyang cu. Nyang keujeuet bèk mita seunang ubak dan agam. Nyoe harapan lôn, taubatlah. Soe nyang hana salah? Sebaik-baik manusia yang mau taubat dari kesalahan. Ilôn hana kusalah droeneuh. Yang namanya manusia ada salah. Tapi taubatlah, kembalilah kepada kebenaran. Ingat, kematian di depan mata. Beuseuring mengingat kematian, karena maté yang memutuskan kelazatan dunia. Nyang keulhèe. Ya. Apa dua? Arab habéh. Ya, dah lah. Bèk taduek sampai duek keuploh jih mantong lah. Nampak ni tadi ngasuh-ngasuh tak éh apa-apa. Tak éh lé, tak beudôh lé, apa meunan. Nyang keulhèe saboh teuk pinah lam masyarakat uroe nyoe zina. Nyoe zina cukup brat, leubeh-leubeh tanyoe kota nyoe, hati-hati. Terjadi zina yang pertama gara-gara pergaulan bebas. Toh pergaulan bebas istilah sekarang pacaran. Hubungan inong agam gohlom nikah menjadi sebuah hubungan. Leubeh-leubeh uroe nyoe mulod, aneuk droen pasti na diundang agam nyan u rumoh khanduri mulod. Idroen mulod keu Nabi trok rimueng buloh nyan u rumoh, kiban hi mulod droen. Hai, icureh nyoe na ijak-jak aneuk agam u rumoh. Hana? Hana? Ya Allah, ya Rabbi, beureukat khanduri maulud, ya Allah. Meunyoe geupeungeut lôn, ya Allah, nyan bak geuduek nyan beubèk jeuet geubeudôh lé. Amin, ya Allah. Na ijak-jak agam u rumoh? Yeh, hana. Meunyoe hana. Geutanyoe uroe nyoe peugah meurangkapeue jeuet sayang ma jak beuet meuratéb meuzikir lam beuet. Alah ma oi. Ayah kupiah haji ngop itu ulée, si kakak i rumoh uduhu. Sikilo boh limo iba, geubi din lé ma jak cok lé agam. Alah hai ma bangai. Hai neuk gata beuti hana yuem bak ma deh, yuem gata cok ôk sikilo boh limo. Nyang peulom item jak ngon Honda raya nyan teusuet na mata. Honda. Nyang karu bak jalan malam lagi ngon suji. Tet, tet. Jak agam ngon ujong. Assalamualaikum. Kemudian mak terus, "Waalaikumsalam." "Ya Allah, nyak Fajri." Na Fajri kawan nyan? Ha, kan Fajri nyoe, Fajri jauh. Peue na bakat, mak na Intan. "Intan, Abang Fajri." "Abang." "Abang Fajri keu?" "Ya, mak bilang bentar, mak Abang Fajri ini lagi siap-siap." Beudôh teubiet keu jaroe mamak, "Mak, Intan pamit bentar, mah." "Mana nak?" "Enggak, Mak, paling-paling, Mak, ke ujung belah sana, Mak." "Ngapain?" "Rencana mau bikin tugas, Mak, Bang Fajri." Honda Warrior nyan, hai mak meutuwah, meunyoe iduek cit dhèe, siteungoh kilo ijak sakét keuieng. Kana singét meunan jih. Payah duek phèng, ikeue droe di cideh trok keunan bak simpang nyan langsong iphang. Watèe iphang, cukôp raya jén bak Honda nyan. Meunyoe Honda Super John lakoe droe jameun sila saré. Meunyoe Warrior sila keue miyueb sila likot ék. Meunyoe lakoe droe jameun teuh neuphang likot nyoe meunoe, nyoe ulèe lakoe, nyoe ulèe droe. Seulama Warrior nyoe inoe ulèe aneuk agam. Nyoe inoe, nyoe singét meunoe. Nyoe meuseuen na uruek tai rem, kira-kira peue keunong bak ulèe sigam nyoe. Nyan badan sigam nyan lagèe keunong listrik, lagèe keunong nyan. Trrrr, nah. Ya teuh pat-pat kupeudong, pat kupeudong ya teuh. Lôn duek lah binéh laôt peugah-peugah haba deungon bahasa nyang agak romantis lah. Iblih na aneuk sikureueng aneuk. Salah saboh aneuk Iblih beunama Akwar. Tugas Akwar, watèe meusapat dua droe sidroe ureueng inong, sidroe ureueng agam nyang kon mahram, nyang haleue tameunikah, ipruh bak keumaluan si agam. Si agam seumaken syahwat, nyang Telkom lampu mirah hu laju-laju, nyang inong ipruh bak kudok, leumoh, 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 leupep, leupop, bum, rubah. Ha, bai peugah lé pun lé agam. Dek, tahu nggak apa beda adik sama ombak? Nggak tahu, Bang. Ombak bicah di pesisir pantai. Kalau adik bicah di hati abang, ya. Meunyoe jak kuliah SMA baru, oh, deungoe abang nyan, mulai ketiak idenden tu deh. Ha, watèe ka lheueh keujadian, blub, turnamen ka siap, jareng lapangan ka beureutoh. Barô teukeujot. Abang, kenapa Bang Fajri tega kak di? Rebut kesucian adek, 20 tahun adek pertahankan, kenapa abang rebut? Ih, abang jahat. Watèe ka lheueh, watèe ka lheueh. Watèe gohlom jok. Meunyoe roh agam-agam paih-paih ulèe tanggong jaweueb, meunyoe hana paih, hana tanggong jaweueb kiban hi. Abang tanggong jaweueb. Kon, keupeue tanggong jaweueb ilôn? Man buet droeneuh, ilôn kulakèe, kah keupeue katem. Meuseu lagèe esok kiban hi. Watèe tameuzina, nyang rugoe aneuk inong peue aneuk agam? Nyang hamil aneuk inong peue aneuk agam? Nyang malèe ureueng syik, ureueng syik aneuk inong peue ureueng syik aneuk agam? Angka jeuet hai gata nyang inong-inong, bèk tapeubangai-bangai droe teuh. Haba bameh abang ka peugah bak agam mulai malam nyoe. Dek, lôn cinta that keu kah, Dek. Dek, berilah sesuatu buat abang. Kita dah lama pacar, Dek, sentuh pun tak boleh. Kasihlah cium dikit, hai gam, kheun lé. Kalau memang abang cinta sama adik, buktikan cinta abang, bawa adik ke KUA. Nyan baru mantap. Nyang hana ka deuh peugah haba, tinggal hana urusan. Ka uhi kiban keu ka mata-mata keu ka lhok. Rusok keu lam pruet ijo, lubo-lubo hitam. Tiep malam peugah haba, tet, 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 na, na. Tet meukawen ka ngon gob, ka sakét até. Ya, keujeuet mulai malam nyoe bèk lé deungoe abang bangai ureueng agam si peuté, si peuté, peuté burung jampok meudum ah. Teuh malam tan, meunyoe bambai teubiet HP tiep-tiep, teuh malam ka abéh aye nyan acak-acak leumboi. Ka rhot lé bimbang, ka rhot lé tonggé jih. Ka rhot lé, ka rhot. Pakak meurumpok, teuh meurumpok plueng lé. Nyan, Nyang peurtama gara-gara pergaulan bebas. Mulai malam nyoe mak, bèk neubi meucewek aneuk, aneuk peugah bak lôn, "Hai Teungku, si kakak rayeuk ék jaga adoe, ék piôh." Iblih, Iblih. Ka meusapat dua peucaran ka jeuet phai. "Hai Teungku, si kakak ngon Teungku pacaran, ka tunangan, man geujeumput Teungku saat ngon moto, han jeuet di. Man ngon Teungku hana peue-peue, han jeuet. Teungku peue hana alat tajak neuh." Teusut ija krông. Nyan watèe ka meusapat dua meunan, jikheun bak kupiah, "Bye-bye kupiah." Pakon, hei, soe salah? Kon salah Teungku, na Iblih. Syekh Barsisah, siribèe leubeh aneuk murid ipo lam awan. Ujong-ujong gobnyan itawan lé sidroe ureueng inong, ibi pilehan, neupeuzina ngon lôn, peue neupoh aneuk lôn, peue neujieb minuman. Ingat, meuzina rayeuk dosa. Poh ureueng rayeuk dosa. Geupiléh lam dosa rayeuk tapi agak ubit, yaitu jieb minuman. Lheueh geujieb minuman, geumeuzina. Lheueh geumeuzina, geupoh aneuk miet. Syekh Barsisah. Nyang keujeuet han seulamat. Han seulamat. Meudum ngon Teungku han seulamat, ulôn ngon kon Teungku, pak keuh. Watèe ka hana lé, ka inggih, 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 nah. Watèe ka lakoe biet-biet, 15 manyam, 20 manyam. Watèe tawoe, tasipak bola, blum lam gôn. Jaga, nyang idong meuratéb meuapui-apui teumalam, aneuk jak cok-cok lé agam. Awak cok di kai preh, bang. Nyoe malam nyoe nyang pidato ureueng muda, ureueng muda, aku bahasa muda, lakèe meu'ah bu. Mungkin masa droen jameun laén lom gaya. Mungkin leubeh manja masa ureueng nyan. Ija ndok sinang nyan deuh sibuleuen iteun, hayeue ureueng nyan lom. Ija krong sinang nyan deuh 3 minggu iteun. Itanyong ureueng nyoe, ata-ata lé ija krong pih hai iteun-teun. Nan deungoe lé. Neumaklum jeuem ka poh 12, aneuk miet ka teungeut. Ata meunokah deungoe aneuk miet hana peugah haba leupah, peugah. Nyoe. Yang kedua, terjadi zina gara-gara media elektronik HP. Nyan HP nyan mak leubeh bahaya bak burông tujoh. Meusé aneuk muda cureh na yamai pari meusé, ataupun na yamai sihé. Aneuk gob teungeut lam kama ijak jih idong ikeue rumoh itet keumulian ipugoe ngon sihé, han jagai. Icok keumulian dipeureugoh, seuh itu. Peue ikheun? He! Jén pari gunong kong gunong guruteng teumpat bakée. Ata lam lueng lam buet teungoh meusigra pugoe aneuk Bang Dolah. Peue? Han jagai. Meuphé-phé teungeut. Tapi meunyoe ngon HP, iluwa idong, trrrt, hap nyang ka tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Gede, di rumoh, Bang. Teungeut. Ngon soe keuh? Sidroe, pat, lam kama, kama teuh, kama keuh. Abang bak jeundela. Ibuka jeundela lagèe Spider-Man, icut-cut dalam. Nyang keujeuet malam nyoe, hai abu, hai mak, nyan kama sinang neusurvei. Neucok péng jak lah jeureujak, hana péng neubloe ring, neubloe labang 10 neupèe, meuhan pai. Idong kupeugah na keujadian Teungku. 4 malam meutai-tai lewat sensor sigam nyang tamong malam keulimong Allah hana geuizinkan geuteumeung lé sidroe ureueng geujak meuseujid. Poh 9 malam tamong rab suboh teubiet kiban hi ureueng. Poh 10, nyan bae na éh teuh meunan. Peue suami isteri, awaknyan paléng na keumeuti keudroe, keumeuti, keumeuti keudroe. Iprint lé, keutik lé, iprint lé, keutik lé, iprint lé. Nyang aneh tanyoe mah hana teupeue. Beudôh tanyoe teungoh malam pakat tahajud ngon lakoe, lheueh tahajud meudoa lom. Meuratéb lé, la ilaha illallah, meudoa, ya Allah, neupujiôh balak-balak kama hebat. Nyang lucu meuratéb, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la kama, masya Allah, masya Allah, masya Allah. Nyoe beujeuet keu peungalaman, lôn kupeuingat, neujaga, oi, neujaga, oi, neujaga. Ka beutôi raya nanggroe nyoe nunggu. Kok ngeri, nyoe kalon kibai putra ureueng nyoe. Seorang kepala sekolah tertangkap dengan gurunya bak acara imtek, tugas. Jak luar kota, ka pulan, ka pulen, ka lé mobil kantor plat merah goyang-goyang di pesisir pantai Lhoknga. Ipike lé Lhoknga peugeumpa, rupa jih moto nyan tok geumpa, ternyata geumpa buatan. Awak peugah geumpa dua droe lam moto. Tu kejadian nyang itumé, dum na nyang hana itumé, peue ama. Kôb jai lonte Teungku nyoe, kôb jai. Kode-kode jipeugét droe bak-bak HP, bak-bak Facebook, kode open BO. Nyan kode lonte nyan. Teungku kok embong dak embong cit. Kuteuliki lé kuduek pat na teubiet kode nyan. Ha, taduek inong si cureh taduek. Nyan meunyoe tong dia teubiet laju. 15 kilo ngon droe, deuh inan laju. Mon bèk kupeugah aplikasi nyan lé droeneuh. Na aplikasi nyan, aplikasi ngon bloe lonte judi online na. Nyan meunyoe dipudeb nyoe kok jai deuh, rata deuh, ibireuen le deuh. Isi na deuh sipat dari mudu hana that deuh. Seubah hana paéh mudu, kalau na hotel mudu ka jih hana deuh. Makin tajak ulok gok lam deuh. Tajak Medan si kampung ni. Lonte Aceh Serambi Makkah, tapi lonte peuamak Aceh. Bèk kupeugah bab nyan takot treuk. Nyang muphom lôn, bèk kubi alasan. Nyan Teungku meutuah. Nyoe Teungku meutuah HP. Meunyoe jameun HP teubiet phon tiet-tiet. Inoe telepon kon lé meunoe ka video call. Watèe tapeugah haba meunoe mantong, hai tatheun ulôn video call. Aneuk muda jameun jipeugah haba bak teubiet HP 2010, 2011 HP tiet-tiet. Peugah haba ngon agam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dah bobo, Dek?" "Dah, Bang." "Masih apa sendiri?" Nyai kamoe agam meudeungoe su nyan lagèe nyan, ulèe uyueb bak kiwa deuh. Pulang lewat nyan ka video call. Allah ya Rabbi, poh 2 malam video call, peuhi. Peuhi. Nyang keulhèe teujadi zina gara-gara pakaian. Pakaian nyang tapakai uroe nyoe, ya Allah, lagèe huköm Islam pakaian nyang beutôi, ureueng inong wajéb tôp dua, tôp warna aurat dan tôp beuntuk aurat. Peundapat peurtama mazhab Asy-Syafi'i, ureueng inong wajéb tôp aurat mandum hingga iteubiet surah wajéb pakai cadar. Sehingga ada pendapat yang kedua mazhab Asy-Syafi'i, boleh juga tak pakai cadar, malah pendapat yang kedua dikuatkan oleh Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Nyoe malam nyoe gèt jilbab neupakai, singoh uroe pakriban. Ureueng inong pakai jilbab wajéb peutreun seulingkar dada. Uroe nyoe jilbab sawak ucong bahu. Jilbab Faris peukak sawak ucong bahu. Oke lah, ureueng inong nyang pijeut-pijeut lagèe triplek. Nyang model maso-maso bacut iban hi dia meunan. Keunan bajèe-bajèe paih, bajèe karet beulah lapan, bajèe kamis beulah lapan nyan. Ya Allah ya Rabbi, tidak badan. Astagfirullah. Polisi duduk teh mesin top semua dunia. Kok ngeri? Awak nyoe. Jam dah pre. Nyang dosa droeneuh, maka jeuet ureueng bèk ciptakan dosa. Sôk bajèe beuteutôp beuntuk, beuteutôp warna. Bèk neupeucak-peucak tuboh. Uroe nyoe ipeucak keu bukti punggong palsu ikidèe kok gak lagot. Kana teugeusôk bajèe hana beuntuk jak bloe punggong palsu nyan na meubeuntuk. Ban kamoe meutuk meucindot bangga nyoe. Alhamdulillah, Bireuen ka jeuet kota santri. Uroe Jumat pakai jakrong. Uroe laén lôn. Ma, alhamdulillah kana siuroe. Antu dang-dang na lom. Ilôn malam baroe lôn dawa ngon awak nyoe di Meureudu. Ipeugah nyoe pun pakai jakrong nyan keumerek tu. Hai! Adak keumerek ka gèt lé siuroe, dang-dang gèt na uroe tu. Ureueng ci peugah ci ureueng. Para pemerintahan lôn nyang hawa lôn that-that. Ubena kepala-kepala dinas hôi, u parlemen hôi menghadap bupati putra wajéb peugah bak kepala dinas. Setiap dinas-dinas wajéb berpakaian muslimah. Sôk bajèe beudiyueb punggong jiteuh teuôt, rok beulonggar. Uroe nyoe hana, teudak bajèe adeueb teuh. Cukôp seumpét-seumpét teungku meunoe-meunoe, doh bi. Pulang dapu, dapu, dapu hok bebere apa? Kiamat donya. Tapeugah lé agama baca lé Yasin nyoe teudak bala baca lé wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Nak jiôh corona, awak lakèe corona tiep uroe. Corona adalah bala, sumbernya adalah dosa, solusinya bertaubat. Kiban lam gampông ureueng adeueb teungku, nyoe keuh penyebab geupeutreun bala lé Allah. Dalam Kitabul Kabair lumboi 25 masalah lôn. Idza zaharat zina war riba fi qaryatin adzanallahu bihalakiha. Apabila lahé-lahé zina lam nanggroe, lahé-lahé riba lam nanggroe, geuidin lé Allah Taala nanggroe nyan geujok bala lé Allah. Uroe nyoe zina ka habéh beukali. Riba nyang intat lam gampông. Uroe mohon dari phôi tam nyan. Nyoe cureh tipék pamflet inan saboh, inan saboh. Kami masyarakat Cureh menolak rentenir dan bank keliling. Ci peugah dia. Tiep uroe tamong lam gampông, sie rumoh nyoe, sie rumoh jih, sijuta, bayeue sijuta sireutôh, na nyang bayeue siuroe 10 ribèe. Nyoe keuh nyoe peunyeubab beunak até teuh. Teutajak bak ureueng maté hai tem sadar teuh, pakon lam tuboh tanyoe si ata hareuem tok-tok. Kullu lahmin nabata haram fannaru aula bih. Saboh asoe timoh ata hareuem, neuraka leubeh cocok. Sadarilah dan insafilah, wahai mak-mak lôn sekalian. Jeuem ka tanyoe poh 12, paih waktu Indonesia bagian Cureh. Mak ureueng syik lôn, woe lam maksud haba geutanyoe. Nyang peurtama nikmat lahé Nabi Muhammad, nyang keudua jeuet geutanyoe sibagai umat, nyang keulhèe hebat nikmat nyang neuba lé Rasulullah adalah Islam. Han muphom tanyoe teuntang Islam meuhana tatem jak beuet. Mak, aneuk neujak jok u dayah, beulagèe haba ureueng jameun peugah. Bung beulala eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat teutuntut, sikula beuna akhirat teutuntut. Bu beulala eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat teutuntut. Jak sikula bèk ipeungeut lé gob, jak beuet bèk peungeut. Mak, i Cureh na ramè awak jak u dayah. Na 50 droe. Leubeh. Meutuwah, mak. Meuseu na aneuk lhèe, ya. Dua boh jak kuliah, saboh jak u dayah. Teukeudi meuninggai droeneuh jeuet. Ureueng nyang meudoa peuleu ata iba lé awak kuliah, peuleu ata iba lé dayah, jeuet droeneuh. Cukôp jai, baroesa bandum mak Abu Santan. Abu Santan, abu di Lambaro, ayah daripada gurèe lôn tuan di Ulim Walid Munir Cot Lipah. Neutôb usia abu sekitar 93 thôn. Aneuk neumalém Walid, brat malém Walid, murid cukôp luar biasa. Teumasuk lôn ureueng nyang preh jamé bak dayah. Tiep malam paleng ubit, ureueng nyang meudoa 30 boh gampông, 25 boh gampông. Tiep malam. Sampai kamoe malam keulimong sekitar bacut kureueng 48 boh gampông ureueng meudoa. Kamoe i dayah nyang hidang ié sampai han ék meuhidang. Na padum boh ulèe gampông nyang meudoa hana meubi ié han hidang lé. Lôn duek teubayang, keunapa sampai lagèe nyoe? Karena anaknya orang alim. Uroe seumayang jeunazah mak, han lat padum goe riwang-riwang woe seumayang jeunazah. Pakon anak orang alim, lôn gohlom peunah lôn kalon mak. Aneuk sidroe aneuk nyang jeuet keu guru, sidroe aneuk nyang jeuet keu dosen, nyang ijak aneuk murid dosen nyan jak salat jeunazah gohlom. Paleng-paleng jak uroe-uroe meuninggai bak saka 3 kilo sapo pajoh buet woe. Nyoe mak tanda, bèk neupeugah, "Oh, Teungku, awak jak beuet hana masa depan." Boh ka nyang ka jak kuliah, pat masa depan that? Teuh beungoh miyueb Honda that bak mak jih. Lôn cerita keudroe lôn bacut mak, sampai lôn jak beuet u Darul Khairat, deungoe keunoe. Lôn mak tamat sikula. Lôn peugah bak guru, geutanyong bak lôn, "Syukur, nyoe hai jak bak MAN peue bak SMA?" "Bu, lôn hana lôn jak sikula lé, lôn jak beuet." "Man na sikula?" "Hana, beuet tok." Geukheun bak lôn, teuingat that lôn, geutunyok, "Hai!" Cara tunyok, "Hai! Ijak sikula ilèe, sayang, ib tamat SMA ilèe. Lheueh tamat SMA, na ijazah. Ijak beuet, teukeudi Syukur lheueh meukawen singoh hana pat keureuja. Icok ijazah SMA jak keureuja. Iba bak SD, iba bak SMP, paléng tidak jeuet keu peusuruh lah. Peusuruh bah lôn." Teubayang nyan jeuet keu teungku deuk. Hana patéh lôn jak u dayah. Sithon 2 thon, 3 thon u dayah. Meuhi teurasa tinggi-tinggi. Sang-sang lagèe deuk-deuk teuhan meunan. Ludo-ludo mak lôn pernah lôn duek Syekh Dike di Darul Khairat. Watèe saat lôn ka jeuet keu Syekh Dike, teurasa nyaman mangat lagoe. Jak meudike tiep uroe, ibu-ibu, eungkot sie iték, sie manok, sie kaméng, woe jok seudeukah lom. Hingga bak lôn duek-duek nyang dike-dike lôn keubah péng ék lôn bloe Honda mak. Hingga geutamah lé ureueng syik bacut bangga lôn. Lôn uroe nyoe meurumpok surah lam kitab Ta'lim Muta'allim watèe geuhdua lôn buet, "Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Ureueng nyang jimeusunggoh-sunggoh bak jalan lôn, lôn peumudah jalan keu jih, kheun Allah Taala. Dudoe lôn ka meuturi ngon Abi Faisal Hadi, geuba lôn jak dakwah meusaboh nyan hingga 2015 akhé, ka lôn terjun dakwah lewat doa beliau dan doa gurée-gurée lôn di Darul Khairat. Alhamdulillah, uroe nyoe ka lôn meukawen, ka lôn keuluwarga, teumpat duek ka lôn peugah bacut, hana lagée ibu jih peugah awai. 2016 geuteupeue lôn, lôn jak pidato, geuundang lôn lé SMP. Hari ini alumni jadi mubaligh, dakwah maulid di SMP Meureudu. Lôn jak watée nyan na moto gob bak lôn, Yaris merah warna, thon 2015 ka cincu lé nyan, lagée sedan nyan. Karena sekejap mulod lôn rental moto nyan, lôn jak ngon moto nyan lam rumoh sikula, lôn peutamong, lôn peutron di udeh uyu. I sampéng panggong lôn muda-muda. At-takabbur ala mutakabbir seudeukah, eumbong di ateueh ureuëng embong seudeukah. Hak keu muda, hak keu pidato, aku hamboi. Nyoe gata-gata ka jeuet jak sikula, ayo jak buet hana pike-pike sikula. Kalon kak-kak tanyoe lam sikula pat buet, jak bakti, 15 thon bakti, tengah-tengah dudoe. Ka jeuet jak beuet, bék peugah-peugah jak beuet masa depan. Jameun na geupeugah keu lôn inoe, meunyoe hana kujak sikula, paki hana buet, alhamdulillah, uroe nyoe sikula hana kujak, kungkoi keu lôn moto ka kuék peugah. Moto lôn. Nyan ka renta na. Ya, lôn pih lôn. Sehingga watée nyan ibu nyan teuingat that lôn ulée-ulée meutikui, abéh jikui. Alhamdulillah, paih lôn pesta, lôn undang mandum guru lôn, lôn undang beuraya lôn buet pesta. Pakon? Beureukat ileumé nyang geubri lé Allah Taala. Walau lôn kon ureuëng malém, mareudak tuba that ngon sampôh reuôh. Lôn hana malém lôn ma. Maka dia peugah haba, lôn jak, jak. Padahai na malém, sakét malém. Ya, nyoe keuh nyang peunteng mak dijak beuet. Alhamdulillah, beureukat lôn ureuëng hana mulông-mulông po pih lôn bloe moto nyan, moto Teungku Faisal Hadi Ujong Blang ah. Peubloe keu lôn. Pakon? Hana lôn lumpoe, lôn ayah ureuëng gasien, ayah lôn ureuëng meulaôt, jak peujareng-jareng di laôt, jak tiek kawé, mak lôn hana buet, meublang geutan. Alhamdulillah, diberkati ilmu nyang neuba Rasulullah tapeumulia ileumé, alhamdulillah moto ka dua goe lôn mantong. Rencana na rezeki thon nyoe Fajrul lôn mantong rencana. Nyoe insya Allah jadual meusaboh-saboh sampai buleuen sa. Masya Allah, karena Mesir padahai ka jih-jih that kan. Mesir lagée malam nyoe ka hana that jih that, kan? Ha, ha, nah, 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 nah. Ha. Oh, nyan Teungku geupancing seudeukah, ilôn hana lôn pike keu seudeukah. Ka neubi, neubi, hana neubi, neubi, ya, nah, nah, ngabur dah tu. Ha. Hana lôn patok-patok, Teungku, bebe tem jok, bebe keulah até. Mesir nyoe saléh Mesir pat na Bang Jubir. Nyan Bang Jubir nyan ureuëng syiek lôn. Watée mantong lôn dekat sering lôn woe beliau lôn pajoh-pajoh bu cok uroe. Seulama lagée nyan seunang lôn nampak pajoh bu. Nyan Mesir, Mesir malam nyoe lôn buka amplop seudeukah lôn 500 ribée. Mesir. Lôn usap até, alhamdulillah ya Allah, deungon rezeki lôn. Teuma nyang namanya manusia kan meupikiran bacut. Meunoe pikiran. Paki keudijak bi nyang gagal ngon dengan. Meunan, meunan, meunan. Nyoe keuneuk peugah nan teupeu hayeue ureuëng beuet, bék pike ureuëng jak beuet deuk, nyang keujeuet na geupeugah lé gurée-gurée, rezeki ureuëng além lagée geupinah ôn kayée, rezeki ureuëng jahé lagée geupinah batée. Iyup batée na péng 100, iyup ôn kayée na péng 100. Soe mangat tacok iyup ôn kayée ngon iyup batée? Nyan keuh meunan beda rezeki geujok lé Allah keu ureuëng além ngon kon ureuëng além. Geutanyoe nyang keureuja siuroe seupôt 100, gurée geuseumeubeuet sijeuem 100 neujok seudeukah lé droe. Itu rezeki nyang Allah atur. Maka bék teubai man kamoe teungku meunoe. Adak keu kaya that lagée nyang meuhi contoh gurée tanyoe Teungku Amri. Ka geuduek dewan mantong lagée sabe hi. Tapi meunyoe ureuëng laén ci duek dewan, na lagée nyang pane patu bajée dalam HP nam-nam boh ikeue. Di kamoe teungku biasa mantong, na péng lagée nyoe hi, hana péng lagée nyoe hi. Ya wes. Ah, ngapo kita? Bék ragu-ragu mak jak jok aneuk dayah na deungoe mi? Na deungoe? Han deuk i, han deuk i. Han deuk i. Ya, yoh gohlom tajak beuet dihina teuh. Yoh gohlom berhasil teungoh tajak beuet dihina, dicaci teuh. Akhirnya hari ini kita dibangga-banggakan, kita disanjung-sanjungkan. Neu meunoe, han geupajoh bu meunyoe gohlom trok Teungku Syukrullah. Preh meunoe ideh hidroe keu meutam-tam dadeh hebat. Ha? Tanda pakon mulia, meunyoe ureuëng hana masa depan, jak lhak beutôi keunoe. Ci keunoe. Sikula S2, SD, SMP, tapi foto nyang paih that. Meunyoe ureuëng bangai jak that keunan. Meuseu neupeugah awak jak beuet bangai, leubeh bangai dah undang-undang kée bangai. Bék neupeugah-peugah awak jak beuet hana masa aneuk agam jak jeuet u dayah nak jeuet keu teungku agam, aneuk inong nak jeuet keu teungku, han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong tung. Tapi aneuk dam ni jeulaih that kalau tem kawin ngon teungku na. Nah, nah, nah. Alhamdulillah. Meudoa apa? Ya Allah. Bèk bak Facebook. Nanti kat lihat Facebook, Rina Cureh. Tuléh nan bekerja di PT Real Madrid. Alèh bagian cok bola awak lé kokoh dan ligong. Update status, apalah daya saya seorang wanita. Saya mengharapkan hadir seorang suami yang bisa jadi imam dalam hidupku. Amin ya Allah. Hai, na lakoe saleh apa sebut? Pat takue. Lakoe saleh nyoe benda berharga. Meuh benda berharga. Aci jak u pasai suboh Bireuen. Na pernah meuh peuduek bak kaki limong. Dia meuh, meuh na. Hana. Meuh barang berharga, ipasoe lam kotak, ibalot lam kotak, tanda meuharga. Eungkot, eungkot mangat, rambeue, aci tiep kawé na bagah ikat. Hana. Mana peugah lé droen, "Hai teungku, kamoe lam lueng nyan meuteuk kawé, dum ureueng eungkot." Nyoe, sungi nyan. Sungi hana payah boh eungkot, ék datoh dum ijak. Nyang keujeuet untuk meurumpok lakoe nyang saleh geuthat he. Maka mak, meunyoe droeneuh kana lakoe nyoe ureueng meuileumèe, geubri ileumèe keu droeneuh akan mendapatkan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Meunyoe hana ileumèe, hana sakinah, mawaddah, warahmah. Keucuali sigoe meukawen lhèe droe, i sakinah sidroe, i waddah sidroe, i rahmah sidroe. Neu rumoh tangga lé meukawen, watèe meukawen phon nyan keudeh hai nyak bèk ngon jih hana meuibeuet bi ayah. Lôn hana peue-peue ayah, lôn jeuet ngon Bang Samsul laju ayah. Ilôn hom pokoknya sama-sama cinta lôn dua, lôn asai ka glah-glah pajoh beurangkat, oh jeuet hap lôn meukawen bukah glah-glah. Nyoe mak peureulèe ileumèe, neu rumoh tangga weueh lakoe tai di papan bunga dari inan trok udeh. Alèh nyan foto prawedding, nikah empat jeumpa prawedding, ho, peunteuk, watèe pantai sawah, sawah pantai peue nan. Hana peumutra, wisata sawah hai bang, hai gogo. Atawa keudeh inoe nikah keudeh Pasir Putih Laweueng prawedding. Lhèe buleuen meunikah, po dengan. Nyang keujeuet beuna ileumèe, ya, umi. Di antara mak ibadah-ibadah droeneuh nyang udép nyang payah neumita ridha Allah, peubuet peurintah Allah, peubah larangan Allah. Kemudian nyang keudua mita ridha gurèe, nyang keulhèe mita ridha ureueng syik, nyang keupeuet nyang sangat-sangat adalah mita ridha lakoe. Nyoe nyang ka kureueng uroe nyoe. Lakoe hana yum bak peurumoh meulimong, meuntang-meuntang le gaji gobnyan lakoe geuhôi, oh, tamong. Hanjeuet meunan, boh yum lakoe walaupun lakoe hi, seupôt, boneng, inggeng, syeuruga iyup sigam boneng nyan. Nam phom, nyang keujeuet mak, tugaih droen lôn bi neutem mak. Udép rumoh tangga nyang, lôn duek lom, lôn muang. Nyoe lôn treun, nyoe hasa treun. Hai. Udép rumoh tangga nyang indah. Saléng peungeurtian. Nyoe peurunoe jeuet kubek lôn paké rumoh tiep uroe neumiyueb peurumoh lôn. Kiban cara Teungku untuk menciptakan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah adalah konsepnya saling pengertian. Kiban saling pengertian? Peurumoh beumeungeurti lakoe, lakoe beumeungeurti peurumoh. Itanyoe lakoe hék, tapi hék tanyoe na bataih. Hék peurumoh hana bataih, Teungku. Nyoe peue agam deungoe keunoe. Itanyoe tajak keureuja sikawoe, tawoe ilèe poh 3, tawoe ho tajak. Teungeut kan? Meugroe-groe lam kama kan? Peurumoh lé reupok éh. Ibeudôh éh lheueh suboh, itagun bu, alèh nyan ieu sinyak mantong teungeut, ipeugöt peue-peue nyang mungken ngon pajoh bu tanyoe beungoh, ibuka keulokah na boh manok, boh labu cupang, icroh dadar, icroh gulèe, pajoh bu lakoe, lheueh tanyoe pajoh bu rhah jaroe, peutak pingan soe rhah. Seulama neumeukawen padub goe neurhah pingan? Neupike rhah pingan wajéb ateueh peurumoh. Nyoe lôn bri bayangan Teungku, bacut teuk lôn bri bayangan. Nak perubahan bacut. Peurumoh rhah pingan, gom pingan, beudôh, sumurah, jak intat aneuk sikula. Woe jak cok aneuk sikula, lheueh sumurah, adèe ija, sampôh abèe, sampôh broh luwah, tamong dalam manoe-manoe, kapoh tida, magun lom pakon, geuwoe lakoe, bèk pèp-pèp. Lheueh magun, nyan bukan cok-cok tika ko. Wah. Oh, kamu karak sini, ah. Ah, na laén lom, udah, ya, udah. Ah, lôn maklum, mak, kadang sinyak klik kan? Hana klik, dia cuti nyan. Nyoe keuh saléng peungeurtian, boh yum hék peurumoh. Lheueh magun kacok uroe siap geutanyoe tawök tapajoh bu taéh peurumoh rhah pingan, peulalée sinyak ka seupôt keu magun lom. Malam poh 10 lawok lakoe meukeunong-keunong deungon. Aneuk meusyeng-syeng soe peuseungab. Hai ka beudôh sinyak deungon sinyak jagai. Soe geupeu? Gaya han beudôh. Ibeudôh tanyoe peurumoh culok laén la ilaha illallah. Teungoh lam rateb deungon tu. Teungoh lam rateb deungon jih, abéh rateb deungon tanyoe lah. Iklik jih, kukua, kukua, kukua. Beudôh peurumoh peuseungab lom, kukua lom. Hai geupike poh 1 iklik, geucok sinyak geupeutreun, geubuka bajée, bluk labah, meukhab seungab. Hai, teukeudi simalam keubah bak droeneuh. Ayah, sinyak bak droeneuh malam nyoe, Ayah. Lôn woe keudeh siat, nyang meunyoe iklik pun neubi. Ngon peue neupeungeungab? Nyang ka lam kulah linto. Nyang ka jeuet boh yum peurumoh. Hebat tanyoe tapi hana ngon peuseungab nyoe manyak. Nyang aneh kan nyan, watée iklik sinyak bubé raya han jaga geuh, ha, teungeut sinyak poh 1 ka jaga ayah. Nyang pokok jih ma hai pokok i. Hai maksud lôn meunoe. Geubeudôh, ya peuduek bu punya musao nyang maksud lôn nyan. Ah, ina nan pike laén nyan, ho lôn pike lôn. Nah, hai ureueng inong. Nyang keujeuet tanyoe lakoe hargai mereka. Rumah tangga yang indah kerja sama walau tak sama kai sumurah lé peurumoh lakée ho teumi gata bah lôn adé luwa. Nyan lakoe nyang göt. Oi kheun lé gob ureueng bangai nyang kheun. Ah, lagée goh lam meukawen nak nyang ureueng bangai. Meunyoe ureueng jaroe hana kheun, nyang keujeuet taudép ureueng bangai susah teuh. Contoh, meuseu kamoe tanyoe pajoh bu bak kamoe khauri, nyan alhamdulillah ureueng jaroe mandum. Meunyoe roh ureueng bangai, ha, tamah bu peue kheun. Lagée goh lam pajoh bu. Nyang ureueng bangai, meunyoe ureueng jaroe. Sunat tamah bu, peuseunang até peurumoh. Pakon eungkôt abéh tapajoh, tagrak idang, bangga, "Ya Allah, ipajoh makanan lôn." Nyan meunyoe taudép ureueng jaroe, meunan teutap tamuduek. Geuyue peuleubeh-leubeh ié nak ibeudôh cahya. Meunyoe sabe-sabe ureueng jaroe muphom, nyoe beuti geuyue nak ibeudôh cahya. Meunyoe ureueng bangai, peue kheun, hai, manoe lé kulah, ureueng lé. Tameukawen ngon peurumoh carông. Dan bak pintoe malam peurtama baca doa jannibni minasyaitan. Baca doa nyan bèk keureuh lé Iblih teungoh hubungan. Peurumoh muphom peue kheun, "Ya Allah, lakoe lôn baca doa." Meunyoe peurumoh hana muphom, hai, bèk sama dia pintoe keunoe ju. Ah, peurumoh hana muphom. Nyang keujeuet beutaudép ngon ureueng na ileumèe. Gak hana gak rumoh tangga sare-sare na ileumèe. Nyang keujeuet meunyoe na ileumèe, idueklah sifat tawadhu'. Kiban sifat tawadhu'? Saléng meureundah. Lam rumoh tangga beuna saléng meureundah. Lakoe meureundah, peurumoh beuna sifat meureundah. Apa duek lé kah? Ya, kiban saléng meureundah. Peurumoh akui salah droe, lakoe akui salah droe. Ya, jumlah seudeukah. Oh, le. Oh. Ha. Contoh, meuseu hab geuwoe lakoe, singoh beungoh na praktek, geuwoe lakoe, geuneucom jaroe ju, mah neucom jaroe. Neurot geuh. Lheueh neurot-urot, neurot-urot, neuklik teuh. Ayah. Na lom, pakon taklik? Maté ma teuh. Oh, ayah. Neupeumeu'ah lom, ayah. Lôn seulama nyoe dosa lôn ngon droeneuh, ayah. Pakon? Lôn kuseulingkuh. Peugah bak lakoe. Ngon soe? Ngon Bang Faudi. Bang Faudi tah? Awak geudong-geudong. Ka trép. Lhèe buleuen. Ka ulang lom. Han. Neupeumeu'ah ayah, geusôk lôn peumeu'ah gata. Klik jroh na liang. Pakon neuklik ayah? Lôn lagèe kah cit. Meunyoe kah lhèe buleuen, lôn 5 buleuen ka. Meunyoe meunan tapeumeu'ah lôn cit boh, göt ayah, lôn peumeu'ah ayah nyoe. Saléng meuharga, saléng meureundah diri. Ho teuma tapeumeu'ah lôn boh lôn tampa gata, ureueng ayah han meugrak paleuet ayah bak pipi mamak, kalau mamak tak meucap. Karena abah mamak meucap bangai papak poh lôn nyan peurumoh mantap. Jadi peurumoh ka meunan, phon tampa gob, lakèe meu'ah. Ah, nyang keujeuet bèk meunan, beuna saléng peungeurti. Konsep bahagia lôn bi bacut treuk mak tugaih droeneuh, neupeubuta mata lakoe, neucut takue lakoe, neucut aki lakoe, insya Allah rumoh tangga bahagia. Kiban makna peubuta mata lakoe, neupeulagak droeneuh secantik-cantik mungkin hingga lakoe droeneuh buta mata buat wanita lain. Dari Cureh, ôt simpang Cureh geujak, teungku inong gob sang-sang lagèe tam peurumoh droe. Maka peulagak droen, bèk i rumoh hi lagèe burông tujoh hi. Woe lakoe iglé cok rot teungku yub moh, ya Allah, peue pocong. Iôk ka lagèe sarimi maté kompor, ibajèe meupeuk-peuk lagèe ikab di asèe, ya Allah ya Karim. Nyan maka beulagak peurumoh. Nyang keudua, beucarông cut takue lakoe. Peue makna beucarông magun? Kiban makna carông magun? Óh geuwoe lakoe kadang-kadang cok uroe hana geupuwoe sapeue, beutateupeue peugöt geukuwa. Hai teungku hana péng, pucok keurudong hana. Wiet peulemak, geuwoe lakoe, magun kali ayah, ho peue nyang mungken ayah, pucok keurudong lôn peugöt ayah. Yeh, man han mangen. Han ciret, ayah kaméng bak-bak baju hana goh mangen. Meunan, nyang keulhèe, peue makna cut gaki lakoe kita harus manja. Beungoh, beungoh lakoe keurija beumanja. Plueng bak ayah, jangan pergi dulu lah. Tunggu mamak bentar. Cium jaroe ayah. Muah, muah. Ayah, hati-hati jalan ya. Doa mamak menyertaimu. Nyan lakoe deungon geujak, geumeujak u glé teuingat, uroe trok kilometer 13 ka teuingat. Ya Allah, peurumoh lôn aneh that beungoh nyoe. 30 thon beungoh nyoe lagèe nyoe, ya Allah. Peue keuneuk meuninggai? Roh geuwoe lom. Ya, nyang keujeuet nyang praktek singoh beungoh, peuet lakoe, jok jaroe. Droeneuh cok lakoe ngon beungoh. Alèh nyan teuguwoe lakoe cok uroe makanan beukana, walau cok keurundong, alèh nyan hi beukalagak. Meunyoe beurokon lakoe teuguwoe iglé, meutamah hék teugueu droeneuh, insya Allah singoh beungoh, watèe geuwoe geu droeneuh lagèe keunong lhèe sibuleuen. Wah, seumangat. Geupeugah honda geukalon droeneuh muka meubleh-bleh lip mirah geujak peugah-peugah. Ho dong jak. Hana ayah lôn preh droeneuh, lagak that goe. Memang meunoe, beurokon hantom, nyang geujak bak ulèe geumat, peue sakét peurumoh lôn. Ha, cukup lagak mak rumoh tangga saléng na ileue. Lakoe jadi imam, peurumoh jadi makmum. Uma seumayang suboh, ho teuh, ho teuh tabeudôh, tapugoe seunyak-seunyak tajamaah. Ya Allah, lakoe dan imum. Peurumoh makmum lheueh seumayang baca doa. Peurumoh baca doa, lakoe baca doa, peurumoh keuneuk amin. Umi, seulama neumeukawen na tom geuda imum ka lakoe. Ya Allah, langsung seuôt. Bèk lé dakeu keu imum, keu makmum hana pakai, ya. Ya, sang-sang hantom deungoe doa lakoe, hantom kan? Hantom kan? Ah, deungoe doa lakoe. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li syekhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa ahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma ya salam sallimna wal muslimin. Allahumma ya ghaffar ighfir lana wal muslimin. Allahumma ya Rahman irhamna wal muslimin. Bi barakati maulidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Umi, abu ayah-ayah lôn, leubeh kureueng poh 10 bunoe nyoe teungoh 1 kureueng 5, 5 minét kureueng 2 jeuem siteungoh. Mak, lidah tanpa tulang, bahasa tak terkontrol. Teupeh peurasaan abu, gurée-gurée lôn, abang-abang lôn, para pemuda, 10 jaroe ateueh ulée lôn lakée meu'ah, ka neupeumeu'ah abang. Umi ka neupeumeu'ah. Oh noe keuh mantong, hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umi neubeudôh neudong, tameuseulaweuet na dayah. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bacut Umi. Umi nanggroe hana meu'oh saoh mak, neumeudoa mak keu lôn, beuseulamat bak lôn jak dakwah dan beuseulamat bak lôn woe. Nyoe mak doa neutulông sampaikan keu lôn mak, neulakée bak Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.